Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak kuciptakan sesuatu, kata Allah. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, teuntée han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang luar biasa lom geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi teunyata geutanyoe geupiléh lé Allah. Dari seukian le umat-umat Nabi, tanyoe geupiléh jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Nyan keuh nyan nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neukalon nyang hana umu kon ka hana geujak lé. Na geubi umu lé Allah, hana geubi nikmat sehat. Maka na ureuëng nyang na umu malam nyoe hana sehat, han geuteumeung jak. Na nyang geubi sehat lé Allah, teunyata hana geubi nikmat keuseumpatan. Maka bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, maka geutanyoe hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, istimewa pertama sekali kepada gurée geutanyoe mandum. Gurée ulôn tuan pribadi, Abi sebagai pimpinan dayah beserta keluarga. Juga kepada Abon, juga kepada gurée-gurée nyang laén, Abon, Abi, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru nyang na bak dayah nyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Jadi luar biasa uroe nyoe keumajuan dayah, rumoh sikula ka ék tapeulôb lam dayah. Uroe nyoe pat-pat nyang taeu dayah-dayah le nyang ka na sikula di dalam. Maka na bahasa santriwan dan santriwati. Meunyoe jameun takheun talib talibah atau tulab tulabah atau bahasa leubeh nyang muphom geutanyoe aneuk miet beuet. Uroe nyoe ka na sikula, ka na bahasa santriwan dan santriwati. Jadi santriwan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana jak lé nyan alumni geukheun. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet. Meunyoe nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santrimi. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat lam gampông geutanyoe, kepada unsur muspika, juga kepada seluruh caleg-caleg nyoe na hadir, juga kepada ureuëng syik lôn tuan hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, dan nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, ulôn tuan troh keunoe malam nyoe kon jamé. Lôn tuan kon jamé woe rumoh. Ka lheueh pernah lôn éh inoe bak Abi. Ha, droeneuh hana teupeue sagai. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebenarnya meunyoe tajak dakwah lucu nyoe. Tajak dakwah lam dayah kon aneh lagée ureuëng ba sira u laôt. Malam nyoe dak kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Ikhém-khém Cristiano Ronaldo ka reubah keudroe teuh. Lam dayah tadakwah susah bacut. Meunyoe i luwa dayah mangat bék adak tapeungeut-peungeut bacut, hana jiteupeue. Man bak lam dayah jiteupeue lé awaknyan na beuet dum. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulid. Geutanyoe nyoe teungoh beuradu jadwal. Beuradu jadwal Maulud, pi teungoh Maulud, pilkada ukeue. Lôn kalon tanyoe bak tamong keunoe lôn geuthat jai dum seupanduk-seupanduk. Teungoh lôn kalon pat nyang na gamba lôn, rupanya gamba gob mandum. Nyoe ukeue tanyoe teungoh tapiléh peumimpin. Nyoe dakwah malam nyoe kon nyan masalah kan? Ha, ilôn hana lôn peugah peue leumboi neupiléh, peue leumboi peuet, leumboi lhée, leumboi dua, meunyoe neupiléh, leumboi sa neupiléh lôn. Lôn Wahid leumboi sa. Tapi geutanyoe malam nyoe kan meusti tapeugah ceurita keu peumimpin, talakée bak Allah ukeue, "Ya Allah, neubi peumimpin keu kamoe ureuëng Aceh nyoe beugét, beujujur, beuadil, beuitem seumike keu rakyat." Meusti teukeudi neukirém lagée model-model awai, ya Allah, nyang peungeuet kamoe, nyang pulang keudroe, ya Allah. Leupie nyang gét bak droeneuh, ya Allah. Teuma meunoe tanyoe. Meunyoe jeuet peugah keunan beuôk lôn peugah, tanyoe nyoe kon pakon ubé nyang kana tarasa lé geutanyoe kon hana gét kan, tapi kureueng gét. Teutabandeng nanggroe tanyoe ngon nanggroe gob, taeu ngon Brunei Darussalam. Taeu Brunei Darussalam nanggroe beuôk. Penghasilan minyeuk beuôk sagai. Tapi makmu udeb. I gob udeb makmu, tanyoe udeb maju. Pat beda makmu ngon maju, i tanyoe awai maju hana makmu. Nanggroe gob makmu, kemakmuran. Jadi rakyat makmu mandum. Brunei Darussalam lam laôt ipeugöt rumoh. Lam laôt ipeugöt rumoh gob. Nyan ban Brunei Darussalam. Tanyoe maju. Teuta-eu ureuëng cukôp teuta-eu ureuëng pakaian ureuëng uroe nyoe tapike, "Uma ya Allah, nyoe pasti aneuëk bupati." Ban tajak u rumoh nyang na cit mirah pati. Ngon umpung mirah pati sadub hi rumoh. Teuta-eu pakaian jih sang-sang ka maju, maju tapi tidak makmu. Maka talakée bak Allah ukeue beumakmu. Brunei Darussalam Raja Hasanul Bulqiyah. Teuta-eu Hasanul Bulqiyah cukôp kaya Hasanul Bulqiyah. Moto Hasanul Bulqiyah meuh, na nyang dari meuh, meureutôh boh moto. Tapi hantom peureunah tadeungoe lom keujadian masyarakat Brunei Darussalam diunjuk rasa, ituntut raja jih mundur. Galom peureunah. Tanyoe kadang-kadang lam gampông geuchik geutanyoe Avanza brok geupakée, iteumeung pulop lam peunjara lé masyarakat. Nanggroe tanyoe hana makmu geubri lé Allah. Pakon nanggroe tanyoe han geukirém peumimpin adil lé Allah? Gunci jih bak geutanyoe masyarakat. Allah geujanji, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Lau anna ahlal qura, jikalau saboh-saboh gampông, saboh-saboh pulau, amanu kheun Tuhan, jimeuiman, jipatéh keu Allah, jipatéh keu Nabi, wattaqau, óh lheueh jimeuiman itakwa keupada Allah. Nyan takwa nyan beuimtisalu awamirillah, beujijunjung tinggi peurintah Allah, wajtinabuhu nawahihi, dan meninggalkan seluruh larangan. Meunyoe ka jimeuiman dan jitakwa, Allah geujanji, "La fatahna alaihim barakatim minas sama." Sungguh Kami bukakan beureukat rizki di langét, kheun Tuhan. I langét geubuka pintoe langét, geupeutreun rizki lé Tuhan. Tapi di ujongnya Allah neukheun, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau kamu dusta, sulet kah, nyan akan Kami azab mereka itu, akan geuazab lé Allah, bima kanu yaksibun, dengan apa yang kita usahakan. Rupanya gunci bak tanyoe, meunyoe tanyoe saleh, Allah akan geukirém peumimpin saleh. Neupatéh ban? Contoh nyang paleng toe, tabeudôh malam nyoe ramé-ramé tajak keudeh Ulée Titi, bak Abu Ulée Titi. Dak bak dayah Abu Ulée Titi meureutôh droe teungku-teungku ka. Geutajai teungku lam kawan, na nyang ka glah tujoh, ka glah lapan glah, sikureueng glah 10, na nyang ka abéh glah ka geuduek droe gata rak. Hana lé glah. Beudôh mandum na nyang dua ôn sapo ka rida. Beudôh tamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée tamong lam meuseujid, rupanya geutamong Abu Ulée Titi. Watée geutamong Abu Ulée Titi lam meuseujid, kira-kira soe tayue dong imum? Ci neuseumiké siat. Ék mungken guru-guru nyan dong imum? Meunyoe hana geuyue lé Abu, meusi kuajak lôn keunan. Bak reunyeun payah kudong ideh. Han tajeuet dong ukeue, pakon na nyang leubeh saleh lam kawan nyan abu tayue dong keu imum. Apa arti imam? Seorang di antara ureuëng saleh-saleh nyang leubeh saleh jeuet keu imum neukalon. Tabeudôh malam nyoe tajak u laôt. Ci neueu ureuëng jak u laôt, saboh bot pukat langga, 40 droe ureuëng lam bot pukat langga. 3 minggu ka i laôt. Rupanya eungkot hana rôh. Watée hana rôh eungkot, geukheun lé sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka 3 minggu kadang hana rôh eungkot, tanyoe hana taseumayang. Meunyoe meunan jak taseumayang, ya." Jak teuk. Beudôh tueng iseumayang mandum ban 40 droe. Ka siab keuneuk seumayang, ék mungken tatelepon abu lé titi tayue jak u laôt tayue dong imum? Ék mungken abi di dayah nyoe tayue jak u laôt tayue dong imum? Ék mungken teungku imum gampông tayue dong imum? Ha, meunyoe meunan hana meusoe imum. Watée hana meusoe imum, hasil posting, hasil pilihan dudoe tulak-tulak. Kadang kah keu imum. Soe sidroe ureuëng ilong ileue hana paih. Kadang kah keu imum. Ikée Fatihah hana jeuet ku. Kadang kah keu imum. Ikée hana biasa, jangankan keu imum, keu makmum hantom i gampông. Kadang kah meutulak-tulak, meutulak-tulak, hasil tulak-tulak, curup lewat sidroe ukeue. Kadang aju hai, geudong aju. Gobnyan geudong nyan memang tidak mampu. Han mampu gobnyan untuk geudong, tapi karena hasil tulak-tulak. Na muphom, Pak? Hasil tulak-tulak. "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhirus sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet nyang kon ahli droe nyan preh hanco sagai. Geubeudôh ureuëng nyang geudong aju imum. Watée geudong imum, Allahu Akbar, Fatihah ka jeuet meunan tabeue-tabeue laju. Alheuh nyan Qul huwallahu ahad. Abéh nyan Allahu Akbar geurukuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Abéh nyan sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Beutôi lé ureuëng likot, amin. Rupanya gobnyan memang tidak mampu karena gobnyan kon ureuëng ipiléh. Meunyoe taeu syarat jeuet keu imum cukôp brat lam kitab. Ci neutanyong bak abi keulayi teuk nyoe talôn peugah. Syarat-syarat jeuet keu imum beu ureuëng kari. Ureuëng ahli baca, saboh huruf han rôh geukheun han jeuet gobnyan keu imum. Ureuëng han rôh R. I gobnyan teubaca ghairil, ra geubaca, rairil. Atrét droeneuh bék keunong ukeue. Saboh huruf. Peue lom nyukôp jai salah. Nya meunan han jeuet dong keu imum. Alheuh nyan beu ureuëng saleh le syarat-syarat. Sampai geupeugah lam kitab, andai kata na dua droe ureuëng, bandua gobnyan kari. Bandua carông baca Quran, nyang geukalon soe nyang leubeh paséh bacaan. Bandua paséh, nyoe surah teukeudi saban mandum. Bandua paséh, geuyue kalon teuh nyang leubeh leumbut bahasa, teuh leubeh mangat su gobnyan. Bandua tari su lagak su geuteungku, geuyue kalon lom teuh nyang leubeh saleh. Bandua saleh teungku, geuyue kalon lom aneuëk ureuëng saleh leubeh utama jeuet keu imum, ayah jih kiban. Bandua aneuëk ureuëng saleh sampai geukalon lom teuh nyang leubeh ganteng. Ureuëng ganteng yue dong keu imum. Bék ente jingeuk keu imum, ka polong keu imum. Ti imum la ilaha illallah keh hai waktu tan nyang imum. Bandua ganteng paki teuh nyang leubeh rapi sôk pakaian. Teugeumeuksôk pakaian teuh nyang leubeh necis bahasa nyan. Bandua ganteng, bandua necis mandum ka jih. Geuyue kalon teuh nyang leubeh lagak peurumoh geuh. Biasa ureuëng seutôt nyan, di ureuëng ikot nyan biasa meunan. Ikém nyan, nyan keu imum kuseutôt. Peurumoh geumeukeutam barang. Teuma ubé nyang kana lam gampông tanyoe na lagée nyan. Aneh. Mandum hasé tulak-tulak. Kadang jukah, kadang jukah brok geudong. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ibeudôh eungkôt lam ie. Ban geudeuh kalon eungkôt ka ibeudôh, geukheun lé Teungku Imum, "Hai, ka lét ma, ka tiek ba, ka tiek pukat laju bagah." Nyan neukalon. Atau geuteumeunak aju ka pap ma, ka tiek pukat laju bagah. Soe nyang awai teumeunak? Soe nyang awai teumeunak? Teungku Imum geuteumeunak. Meunyoe Teungku Imum geuteumeunak, makmum peue ipreh? Iseuôt lé makmum, "Neuminah droeneuh Teungku Imum, kutrom droe-droeneuh lam ie teuk." Nyoe keumeunyoe hasé tanyoe. Lheueh tatulak-tulak neujak ju hana peue neuék ju, na kamoe likot, na kamoe jih likot, gob ikeue. Nyang meuramah ureuëng ikeue. Watée dudoe ureuëng likot tinggai balek, plueng ju meutinggai teuka nyan. Ya, meunan. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, kuncinya Allah tidak akan mengirim orang saleh keu geutanyoe, han geukirém ureuëng saleh meunyoe geutanyoe hana ijih peumimpin mikon lam rumoh tangga soe peumimpin? Lakoe, ya. Meunyoe meunan lakoe nyan geukirém lé Allah meunurot tanyoe ureuëng inong. Meunurot masyarakat. Aci neueu tanyoe, ci neueu neuwoe eunteuk neueu ateueh lakoe droe maséng-maséng, bék neueu ateueh lakoe gob, lakoe gob itarek bak ôk. Aci neueu lakoe tanyoe kon sisuai ngon geutanyoe geukirém lé Allah. Ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan ngon ureuëng kaya. Meunyoe peurumoh kaya, linto kaya geukirém lé Tuhan. Nyan umumnya lagée nyan. Meunyoe dara barô na Avanza i rumoh, walaupun moto ayah teuh, nyan nyang trok ngon Innova u rumoh tanyoe. Meunyoe tanyoe Pajero i rumoh, nyan paleng ngon Fortuner ureuëng trok u rumoh. Ya kan? Neukalon umumnya lagée nyan. Meunyoe ureuëng inong nyan peugawée, peugawée geukirém lé Tuhan. Nyang keujeuet umumnya peurumoh guru lakoe bak kantô camat. Peurumoh bak Polindes lakoe teuntra. Sabe-sabe peugawée meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya peugawée. Nyang gura ureuëng jak u blang, lakoe tukang tulak moto meu-u, peurumoh seumula likot. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Tanyoe nyang kon artis han itueng, keucuali beukaya teuh. Tanyoe reutak-reutak tanyoe han itueng lé artis. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta payah woe lom. Ya. Sampai troh bak ayat nyang aneh geupeugah lé Tuhan, ureuëng mita seudeukah, sabe-sabe mita seudeukah geumeukawen. Ya, kan? Ha, meunyoe tanyoe ureuëng beuet, pasti meurumpok ureuëng beuet, sabe-sabe beuet. Kadang-kadang guru ngon murid geumeukawen. Bak geutanyong-tanyong masalah kitab, nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Iseuôt lé sinong nyan ngon pha, Teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe ka jaweueb ngon pha, ilupeu ngon pha, sama-sama pha ju. Tapupok-pupok pha ujong. Meunyoe meunan, meunan kunci jih. Jadi, talakée bak Allah, tanyoe beugét. Meunyoe tanyoe beugét, insya Allah, Allah akan geukirém peumimpin nyang gét. Ya, nyan sagai lôn peugah nyan. Nyang ka jeuet awak. Ka. Inti permasalahan geutanyoe malam nyoe bercerita tentang maulid. Tapeugah keu mulod lom. Sebenarnya watée tapeugah keu mulod nyoe ka meuulang-ulang. Setiap tahun tapeugah mulod nyoe, cerita Nabi pasti sama cerita. Lahé Nabi bak 12 Rabiul, kan hana mungken tabalek lahé Nabi 17 Agustus. Geupeugah lé ureuëng watée tacerita that-that, geuseuôt lé ureuëng, "Keupeue that-that sabe neucerita, Teungku? Hana mungken tacerita laén." Teuma meunoe tapeugah cerita mulod nyoe supaya ureuëng meutamah yakin, ureuëng nyang ka yakin beumeutamah yakin. Teuma keupeue tapeuyakin ureuëng nyang ka yakin? Adak meudeh tapeuyakin ureuëng nyang golom yakin. Adak meudeh tapeugah cerita mulod nyoe keu ureuëng nyang hantom khanduri mulod, ka ya? Tapi pakon sabe tacerita mulod keu ureuëng nyang ka khanduri, supaya nyang ka khanduri nyoe, nyang ka geutem khanduri, bék sampai beurubah. Allah Ta'ala ci neukalon aneh. Dalam Al-Quran Allah geupeuingat sabe-sabe. Soe nyang seuring geupeuingat lé Tuhan? Adak meudeh Allah geupeuingat ureuëng kafé. Tapi ternyata Allah Ta'ala sabe geupeuingat ureuëng Pupuk meuinong reka. Meuiman. Allah geupeuingat ureuëng meuiman. Ci neukalon ayat Quran, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Geuhôi lé Allah ureuëng meuiman, tapi, "Aqimis shalah," seumayang. "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam," hai ureuëng meuiman, puasa. Neu ureuëng meuiman geuhôi Tuhan tapi. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Allah mengingatkan orang beriman. "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai orang beriman, masuklah dalam Islam secara sempurna. Allah geupeuingat ureuëng, "Ya ayyuhallazina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai orang beriman, makan olehmu daripada yang baik dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi Allah le that-that geupeuingat ureuëng meuiman tabi-tabi. Tapi ni that-that Allah nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Keupeue Allah geupeuingat ureuëng meuiman tabi-tabi? Supaya ureuëng meuiman nyoe beuistiqamah dalam iman. Sebab Tuhan geupeugah, pakon han geupeuingat ureuëng kafé, "Innalladzina kafaru sawaun," kheun Allah. Sesungguhnya mereka yang sudah kafir, lagée contoh Abu Lahab, Abu Jahal, "Innalladzina kafaru," mereka yang telah kufur, "sawaun," kata Allah, sama. Pat saban, "Sawaun a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, mereka ujung-ujungnya la yu'minun, mereka tidak beriman. Na tabi naseuhat atau hana, saban kheun Tuhan. Meunyoe meunan, eunteuk tacok keusimpulan, hana makna tabi naseuhat keu ureuëng nyan. Pakon? Ureuëng nyan khatamallahu ala qulubihim. Hati mereka telah dikunci oleh Allah. Fi qulubihim maradun. Dalam hati mereka itu penyakit, kata Allah. Cit kana penyakit. Meunyoe kana penyakit brok lam até, fazadahumullahu marada. Allah geutamah-tamah penyakit. Nyang keujeuet ci neukalon uroe nyoe tanaseuhat nyan ureuëng nyang ka lagée-lagée nyoe mangat tanaseuhat. Ci beudôh uroe nyoe ci neukalon bak TikTok. Bak TikTok nyan na nyang cukôp dajeue-dajeue ipeugah haba mi, nyang iteumeunak macam. Ci neunaseuhat keu awaknyan, keu awaknyan tanaseuhat. Jiteunak tanyoe-tanyoe leubeh parah dari teunak gob. Meusi tanyoe teungku tiak tamong keunan, disebut teungku-teungku bék keunoe teungku. Udah dah teungku teunak, teunak. Payah teubiet tanyoe-tanyoe u luwa. Pakon? Memang fi qulubihim maradun, até jih ka peunyakét. Khatamallahu ala qulubihim, geutôb até jih, han teuha lé. Wa ala sam'ihim wa ala absarihim, punyueng jih hana deungoe lé, han tamong agama, dan pandangannya sudah tidak jauh daripada pandangan agama. Han deuh lé keu agama. Nyang keujeuet hana peue tapeugah lé keu awaknyan. Kiban cit bah inan ju keudeh. Tameulakée bak Allah Taala beugeubri hidayah mantong. Ya, maka nyang tapeuingat nyoe ureuëng nyang ka tingat. Ya, meunyoe ureuëng ka peunyakét, satu contoh. Sidroe ureuëng patah gaki inoe gampông nyoe. Ureuëng patah gaki, tacok taba bak dokto, tuleueng ka iminah, tuleueng ka patah, ka meugeusé tuleueng. Tabeudôh taba bak dokto, teutrok bak dokto atawa bak dukon patah, bai kalon tuleueng ka pisah, imat bak gaki itarek, bruk itarek, ipeuteupat lom, jisambong keulai, jiikat macam. Kira-kira ureuëng nyang patah nyan na beungéh geuh keu ureuëng peuubat nyan? Beungéh? Beungéh. Padahai tujuan dokto, tujuan dukon nyang peuubat nyan, gobnyan beupuléh. Tapi di ureuëng nyang sakét nyan na nyang geukheun, "Kôb sakét watée ipeuteupat nyan, uma nyang paih kutrom sigoe." Nya, geulakée trom lom. Gobnyan aki ka patah geulakée trom gob. Geukheun nyang dukon paléh nyan, dokto nyang keutat na, kôb brok bu di, nyang paih kutrom jih jih. Nya, beungéh, padahai ureuëng jih tujuan niet geuh keuneuk peuubat. Pakon beungéh keu ureuëng peuubat? Gobnyan sakét. Rupanya meunyoe ureuëng sakét beungéh keu ureuëng peuubat. Nyang keujeuet tapeudato meunoe na ureuëng beungéh keu ureuëng peudato, teungoh brat sakét geuh. Hana peue tapeugah keu gobnyan, gobnyan teungoh sakét, geulakée trom geutanyoe. Nyang keujeuet sigoe-goe bah inan di tapatah beuancô aki-aki neuh, beuputôh aki-aki neuh. Nya, harab roh takheun meunan, ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah neukalon geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé lé Allah ureuëng nyang ka kafé. Ci neukalon geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Hai. Allah Taala geupeugét makhluk dalam donya nyoe na nyang raya that-that, rayeuk. Na nyang ubeuet that-that. Peue ta makhluk nyang paleng rayeuk? Makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Gajah. Seuôt aneuk miet muda gampông nyoe na nyang raya lom teungku, peue ta? Dinosaurus. Dinosaurus ada dalam perkataan, tapi tidak pernah ada dalam kenyataan. Na tom neu-eu dinosaurus asli? Hana, hanya gambaran bak filem karton, kan? Inoe lam gampông nyoe na dinosaurus? Dina Mariana nyang na. Allah geupeugét gajah. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeuet. Meunyoe meunurot keudoktoran nyang paleng ubeuet nyan kuman. Na nyang leubeh ubeuet dari kumeun lom, virus. Tapi tanyoe hana taturi kumeun nyan. Itanyoe nyang na mangat tapeugah bahasa Aceh, leubeng. Nan teupeue leubeng? Ibu tahu leubeng? Han? Neuwoe neuk tanyong bak lakoe nyoe. Leubeng binatang nyang paleng halus. Atai tamong-tamong lam punyueng keunan. Aneuk miet ladôm ka keumong punyueng ikab lé leubeng geukheun jameun. Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng. Dua keulompok manusia nyang kalon. Nyang peurtama ikalon lé kafé. Watée ikalon lé kafé, ikheun lé kafé, "Tuhan," nyoe kheun kafé, "Tuhan geupeugét gajah kok le manfaat. Bak gajah nyoe jeuet tayue tarek kayée lam glé. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Honda rhot lam lueng tayue beuet bak gajah." Jadi gajah itu ada manfaat kepada manusia, nyan kheun kafé. Adapun leubeng, leubeng cukup halôh geupeugét Tuhan, keupeue leubeng nyan? Hana manfaat. Jangankan tayue tarek moto, aneuk manok rhot lam lueng han ék tarek lé leubeng. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geugeujak peugét-peugét leubeng. Ah, itu kata kafir. Meumeutamah teuk brat kafé jih. Tapi geutanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Kiban cara takalon tanyoe ureuëng meuiman? Allah geupeugét gajah, gajah rayeuk. Peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk? Seucara akal mudah. Walaupun han jeuet tapeugét. Geupeugét gajah lé Allah, ulée gajah ubé dispenser. Babah gajah ubé tika duek. Mata gajah ubé senter dua batre sineuk-neuk. Ôn punyueng gajah ubé kotak Indomie. Geupeugét até gajah ubé yongma. Geupeugét lambung ubé magicom. Geupeugét gaki gajah ubé taméh meulasah. Geupeugét kantung peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah ubé kulkas dua pintoe. Jadi raya-raya mudah cara peugét meunurot akai tanyoe. Maka bak tanyoe hana aneh gajah, nyang leubeh aneh keumeun, nyang leubeh aneh leubeng. Leubeng halôh that-that geupeugét Tuhan. Itanyoe meutakalon han deuh. Tapi peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na rahim, leubeng na rahim. Tanyoe tameuaneuk, leubeh le aneuk leubeng ngon tanyoe. Na ureuëng gampông nyoe rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, moto ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, mangka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keu dua. Ta-eu teuk leubeng nyan, ya Allah. Andai kata Allah geupeupisah-pisah anggota nyang na bak leubeng nyan, geupinah babah, geupinah jantong, geupinah ginjal, geupinah paru-paru, geupinah lambung dan sebagainya, Neukheun lé Allah bak dokto, "Ho dokto nyang paleng ahli, aci pasang siat keulai." Geuyue pasang lom lagée that, han jeuet tapasang. Itanyoe meuta-eu han deuh, tapi Allah geupeugét dan berkembang biak beuranak. Nyan, maka tanyoe watée lagée nyan, iteubiet surah geutanyoe ureuëng beuet, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nyan, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah sangat kuasa. Hebat that Allah, oh ma luar biasa. Maka watée lagée nyan, meutamahlah iman geuta. Ka meutamah iman tanyoe ureuëng meuiman. Ya. Meunyoe meunan mulod nyoe, tapeugét mulod nyoe supaya untuk ke depan, untuk ukeue sampai kiamat, sampai maté geutanyoe, bék lé beurubah teuntang maulid, teutab tapeugét sabe-sabe khanduri maulud. Pakon tapeugét khanduri maulud? Ubena uroe nyang geupeugét lé Allah dalam donya nyoe, seujak lahirnya dunia, mulai phon jeuet donya sampai kiamat, siuroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét nyan? Yaitu uroe lahé na. Seubab Allah neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Atau ma khalaqtu aflak. "Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu," kata Allah. Maka gara-gara na Nabi Muhammad, maka geupeugét donya. Maka uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe uroe lahé na. Keu soe? Keu soe uroe nyan? Nyang paleng gét nyan keu geutanyoe. Adapun untuk pribadi Nabi Muhammad, khusus keu Nabi, kon uroe lahé paleng gét. Pakon? Karena uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah 27 Rajab, karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Maka untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Alheuh nyan barô mengikuti uroe-uroe laén, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, Asyura, 10 Muharram, teumasok uroe nyang paleng gét, teumasok uroe Jumaat. Hadirin yang berbahagia, keupeue tapeugét mulod lom, ulang-ulang lom ata tasot. Tapeugét mulod karena dalam mulod nyan meusapat ubena keubaikan. Ubena keubaikan mandum le that-that keubaikan nyang na lam mulod. Aci neu malam nyoe tapeugah saboh-saboh peue keubaikan nyang na lam buleuen mulod. Itanyong lé sidroe ureuëng. Meusi na ureuëng tanyong bak lôn geutanyong, meusi geutanyong bak lôn, "Teungku, Nabi Muhammad na pernah beusabda geuyue khanduri mulod, geuyue khanduri keu lahé gobnyan, na hadis Nabi geuyue peurintah mulod?" Meusi bak lôn geutanyong, lôn jaweueb hana. Meunyoe hana hadis Nabi, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod? Geutanyong bak lôn, lôn jaweueb juga hana. Meunyoe hana Teungku, ka kheueh hanjeuet takhanduri mulod, keu nyan jawaban. Salah. Seubab meunyoe gobnyan geutanyong bak lôn, ilôn kon jeuet cit kutanyong bak gobnyan. Geutanyong lé gobnyan, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod? Hana. Lôn balah tanyong ilôn, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Nyang khusus geukheun lé Nabi, bék kakhanduri keu mulod, bék kakhanduri uroe lahé lôn, na hadis nyan? Hana cit. Itanyong lé ureuëng, na Teungku ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod? Hana. Tabalah tanyong, na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Hana cit. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, silakan peubuet. Geuseuôt lé ureuëng kiban cara tapeubuet. Hai, ubena buet Nabi mandum gét. Aci neudeungoe beupah. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Ya, inan kunci. Lôn ulang sigoe teuk. Ubena buet Nabi mandum gét. Ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Aci neukalon buet gét. Peugét pesantren gét pahan? Nabi Muhammad na peugét pesantren? Na tom deungoe pesantren Nabi Muhammad? Hana. Meunyoe meunan silakan peubuet. Nabi geujak u haji ngon peue geuék? Unta. Tanyoe uroe nyoe taék kapai. Nyang neukalon, meunyoe meunan ék kapai jak u haji gét pahan? Gét. Beulagée Nabi peubuet Teungku? Hana mungken. Meusi Nabi geujak ngon unta, itanyoe hinoe tajak ngon unta cit, pane unta. Meunyoe hana unta ka keupeh tamita leumo pijuet. Marak na tajak, keu rak lam peunurot ju takoh keunan. Daerah Lam Kunyét keunan bèk tawé-wi keudeh rot teumbôh keudeh, beutupa ju tajak. Meunyoe meunan le that keubaikan uroe nyoe, le nyang hana geupeubuet lé Nabi. Peugöt meunasah. Peugöt meunasah. Masa Nabi na peugöt meunasah? Hana. Di Arab soe nyang na kajak u Arab lam kawan nyoe? Cit tanyong bak Abi nyoe. Di Arab teungku hana peue neuk seutôt meunasah, maté teuh han meurumpok. Hana ureueng peugöt meunasah, itanyoe Aceh dum tapeugöt meunasah. Meunyoe meunan le that-that keubaikan nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Tapi kalau tidak bertentangan, silakan engkau kerjakan. Silakan peubuet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, taeu teuk khanduri Maulud. Sebenarnya peue nyang takhanduri dalam Maulud nyoe na dalam ayat Quran, na dalam hadis, na satu. Beudôh ureueng gampông nyoe, geubeudôh ureueng gampông nyoe watèe buleuen Maulud. Geubloe manok, geubloe iték, geubloe kaméng, geubloe sie macam, udeueng macam, geutagun. Ureueng inong tukang tagun. Tagun mandum, taleueh tagun, tapasoe lam rubeng. Inoe peue takheun rubeng? Idang. Pasoe lam idang, pasoe lam talam macam dum, tacok ata nyan taba keudeh u meulasah. Taba u meuseujid. Ata nyang tanyoe ba u meulasah nyan, nyoe makanan nyang taba nyan tajok keu gob puta geuboh nan. Ha? Maulud. Pane Maulud? Tabeudôh tatagun makanan tajak jok keu gob, meusi puta geuboh nan. Meusi kon buleuen Maulud, tatagun makanan tajak jok keu gob, puta geuboh nan. Seudeukah. Seudeukah nyan na geuyue lam Quran? Ah, cit takalon. Ayat peurtama bak meurumpok ju phon kon bak tabeuet Quran. Neupeugah lam Quran lé Allah Taala, ya ayyuhal, Alif Lam Mim kan? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aci neukalon. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Ureueng nyang beriman itu percaya kepada barang yang gaib. Ureueng meuiman patéh kepada barang yang gaib. Apa gaib? Barang yang tidak nampak. Jadi iman nyan patéh barang hana deuh. Allah Taala hana deuh, tapatéh. Malaikat hana deuh, tapatéh. Azeub kubu na, hana deuh, tapatéh. Syeuruga na, hana deuh, tapatéh. Nuraka na, hana deuh, tapatéh. Meunyoe meunan patéh keu barang hana deuh nyan iman. Seuôt aneuk miet muda lam kawan. Teungku, hantu ka han deuh cit teungku? Hantu ngon iblih hana deuh. Peue tapatéh? Patéh. Na payah meuiman? Meuiman. Ka paloe kiban rukon iman keu hantu. Meuiman nyan artinya percaya. Percaya keu hantu, tapeucaya na jih. Kon tapeucaya keu jih. Tapeucaya lé geutanyoe na jih. Iblis itu, iblis ada. Tapi jangan percaya kepada iblis. Nak muphom, eh? Muphom bèk tapatéh. Tapatéh na jih sagai. Bèk patéh keu jih. Bèk antai ka ipeugah lé jih pih tapatéh tanyoe. Kon na ureueng itamong hantu. Teududoe ka geupeugah, "Nyoe kaméng, kaméng itam saboh." Nah, ka tapatéh tanyoe. Nyan nyang salah. Meunyoe meunan ureueng meuiman, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah." Mereka mendirikan salat. "Wa mimma razaqna," dan apa yang telah Kami rizkikan kepada mereka, kheun Tuhan. Peue nyang ka lheueh kamoe bi keu awaknyan, razaqna yunfiqun, mereka menafakahkan, artinya peue nyang ka lheueh kamoe bi meuseudeukah, kheun Tuhan. Nyan tanda ureueng meuiman. Meunyoe meunan bak khanduri Maulud bunoe tacok khanduri meuseudeukah, ka roh itamong na dalam Al-Qur'an. Ka saboh nyoe. Nyang keudua, hadis Nabi. Nabi neukheun neuyue meuseudeukah. Meuseudeukah nyang paleng gét lam donya nyoe, Nabi neukheun, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah ngon iéleumé. Ureuëng nyang na harta geumeuseudeukah ngon harta. Ureuëng nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Meunyoe meunan tanyoe nyang na harta, tajok harta. Ka roh. Nah, ini. Maka seudeukah nyang paleng gét adalah meuseudeukah iéleumé. Itanyoe seuring that nyang takheun-kheun meunoe kan. I teungku gadôh geupeugah seudeukah, seudeukah, seudeukah. I gobnyan hantom geujok seudeukah meusigoe. Padahai leubeh le teungku meuseudeukah ngon nyoe. Pakon? Tiep uroe geumpeurunoe ureuëng iéleumé nyan adalah seudeukah. I gobnyan na iéleumé, itu yang lebih utama bersedekah. Ka? As-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu tulak bala. Wa tuzidul umur, dan bisa menambah keberkahan umur. Nyan na perintah sedekah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pertama mulod ka na meuseudeukah, na dalam Al-Quran dalilnya dan ada dalam hadis na saboh. Cit taeu lom, utajak ai teungku meunyoe tapeugah, seumalam beungoh habéh. Ka, cit taeu keulebihan nyang na lam buleuen Maulud nyoe. Nyang keudua, watée tacok makanan nyan taba u meunasah, keu soe tajok? Oh, nyang ka geuba kotak. Ah, neutiek seudeukah keu dayah. Ah. Mimma razaqna, apa yang telah kami berikan, kheun Allah. Ah. Hana meucéh that mi, ôn 50 jeuet cit. Nah, meusi hana ôn 20, ôn 50 jeuet. Hana payah balek-balek, bék enteuk lheueh cok nyan balek lam tuka, hana teumeung balek nyan. Nyang hana neuba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang ka tuha, aneuk dara bék. Hana tuoh aneuk dara lawét nyoe, nyan talo patui that bak takue ho taneuk ba. Ka? Nyan taeu teuk tanda-tanda ureuëng beriman, tanyoe buet Tuhan meunan meunyoe tameuiman keu Tuhan. Hadirin yang berbahagia, ka. Sinoe kalon tanyoe lôn tuan peugah, watée tacok makanan nyan taba keudeh u meunasah, keu soe tajok? Nyang pajoh soe? Aneuk yatim ngon fakir, nyo kan? Na tom neudeungoe Maulud meunoe, lheueh geupeuduek mandum kan, geukheun, "Ho anggota dewan, Pak Camat tamong u dalam, bupati tamong u dalam, wali kota tamong u dalam, aneuk yatim jak lét ku keu mandum." Na tom Maulud lagée nyan? Hana, malah tautamakan aneuk yatim, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, na geuyue. Aci taeu na geuyue, ya. Meunyoe meunan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kheun Allah Taala. Tahukah engkau pendusta agama? Na ka tusoe pendusta agama. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka yang tidak menghiraukan anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, itu pendusta agama. Adapun dalam buleuen Maulud, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, meunyoe meunan na dalam, ureuëng peugah khauri Maulud. Adak meusangkira jeuet kan, meunyoe bak lôn, tanyoe di Aceh ka meunoe tapeugah khauri Maulud. Meusi saboh keucamatan nyoe hawa Darul Imarah. Ya, oh ma beutôi nyang padahai teubak-teubak. Ah, meusi saboh keucamatan nyoe sangkira geutem kan, padum boh gampông dalam keucamatan nyoe. Adak meudeh meunoe tapeugah. Tanyoe di Aceh seuring tapeugah Maulud kan meunoe. Meusi hinoe 12, gampông Beularade 12, hideh 12, meusigoe watée tapeugah khauri kan. Adak meudeh bék meunan tapeugah sang-sang nyoe bak lôn nyang paih. Maulud di Aceh ka 4 buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, ka 4 buleuen. Dak meudeh meunoe, sisi uroe sapat jeuet tapeugah Maulud. Gampông nyoe inoe 12, singoh 13 keudeh, 14 keudeh, 15 keudeh, 16 keudeh. Meunyoe tapeugah lagée nyan Maulud, nyan hana habéh-habéh Maulud. Ureuëng gasien nunggu awak tarek Gojek, ipre kota, total, ikeubah honda-honda lam rumoh. Tiep uroe beujak bak khauri. Ma ureuëng gasien ka 4 buleuen ka pajoh-pajoh mangat sabe. Taeu ureuëng gasien nyang pijok-pijok ka abéh teumbon mandum ukeue. Tiep uroe, aci neukalon bak tanyoe, aci neupeu bak efek, bak raya efek bah. Aci neukalon bak tanyoe, Neukalon tée-tée 12 Rabiul Awal, bak tanyoe inoe 12, idéh 12, idéh 12. Ureuëng gasien tée geujak ngon gari kan, geujak ngon gari kan. Geupiôh inoe ka iboh saboh umpang na dalam plastik, ka geulhab bak seutang gari. Geujak bak gampông jih, idéh pih meurumpok lom ka geulhab bak seutang gari. Ukoran seutang gari nyan ka payah laih beusoe laén sikrek teuk. Geupuwoe rumoh geupasoe lam kulkas, peuet uroe na peue pajoh that-that. Bak boh iték masén geuculok keunan, teududoe ka boh iték masén dingin. Lheueh masén dingin lom. Nyan, neukalon. Neu-eu kan? Nyan, rupanya luar biasa, Teungku. Nah, meunyoe meunan tabi bu aneuëk yatim, bi bu fakir miskin, na dalam na peurintah kan. Maka lôn peugah seluruh keubaikan na lam buleuen Maulud. Peue lom? Dalam buleuen Maulud beudôh tajak undang aneuëk miet dayah. Taundang aneuëk miet dayah yue jak meudike. Beudôh aneuëk miet dayah meudike, Teungku. Ya, hinoe talo tanyoe di Aceh blah ratnoe tabandeng ngon Aceh Selatan. Na tom neukalon bak HP mi. Awak Aceh Selatan imeudike, Teungku, saboh gampông. Aneuëk muda iteubiet mandum ngon ureuëng tuha, ureuëng rayeuk-rayeuk mandum ka tuha-tuha, aneuëk muda meudike daerah gob. Bak tanyoe hinoe, Teungku, aneuëk miet dayah tayue meudike. Mulai beungoh imeudike, cok uroe barô tajak tanyoe. Awaknyan seumeuseuet geutanyoe keumeukueb. Awak dayah ka teusét lidah-lidah imeudike meurumpok, sadum ngon geutanyoe jak cit cok uroe. Di ureuëng nyang jak cok uroe, gobnyan geujak geudang-dang pépék rukok ka puwoe dubnoe jai. Di awak meudike dit nan cit, kadang leubeh niet awaknyan lom. Nyang ka salah nyoe. Jadi kali ukeue nyan taubah nyoe. Cit teuh ju ureuëng tuha teubiet meudike. I gob di Pidie, nyan ka rôh tapeugah u Pidie. Di Pidie, Teungku, watée Maulud, i luwa gampông, di luwa kota, dari Medan iwoe u gampông. Itanyong-tanyong bak ngon pajan Maulud i gampông. Hai, tanggai pulen Maulud. Oh, gét kuwoe. Itanyong kah hana kawoe, kah hana kawoe. Tawoe hai Maulud. Maulud woe u gampông. Walaupun kôb treb hantom iwoe, tapi tée Maulud iwoe u gampông. Bak gob. Bak tanyoe i gampông droe geuh tée Maulud, oh laén geujak. Hai kon hinoe lôn peugah nyoe ceurita jiôh di langét. Watée Maulud, tanyoe ho laén tajak. Maka ci neukalon tahôi aneuëk miet tayue meudike. Dalam zikir mereka, bak dike nyan na meuseulaweuet, peurintah seulaweuet na geuyue. Hana. Aci neukalon peurintah seulaweuet. Hana saboh amalan nyang Allah Taala geuyue bak manusia, Allah geupeubuet. Keucuali saboh. Lôn ulang sigoe teuk. Hana saboh amalan Allah nyang teugeuyue bak manusia, Allah mengerjakannya, keucuali tok saboh. Contoh, Allah na geuyue tanyoe seumayang peue hana? Geuyue kan? Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana. Meusi tanyoe taseumayang, taseumah Allah. Allah geuseumayang, geuseumah tanyoe mah. Hana kan? Allah geuyue tanyoe puasa. Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet. Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Allah geuyue jak u haji tanyoe. Allah Taala na geujak u haji? Hana. Tapi ada satu amalan yang Allah mengerjakannya, Allah perintahkan kepada tanyoe. Peue ta? Meuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah dan wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatnya Allah, yusallu 'alan nabi, berselawat kepada Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Luar biasa Nabi Muhammad. Setelah Allah berselawat, malaikat berselawat, baru Allah perintahkan kepada, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, kalau kamu percaya kepada-Ku," kata Allah, "sallu alaih, berselawat olehmu kepada Muhammad." Ya, ni. Maka dalam buleuen Maulud na seulaweuet. "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu wa na'imuha, syurga dan nikmatnya syurga Allah sediakan liman yusalli wa yusallim alaih, bagi orang yang mau berselawat kepada Nabi Muhammad. Ya, ni syurga ngon nikmat geujok geutanyoe nyang teutem seulaweuet. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud na seulaweuet. Malah nyang aneh, ibadah nyang han geutueng lé Tuhan ibadah ria. Ria han geutueng ibadah ria. Ibadah ria geutueng lé Tuhan. Ria pat iduek? Lam até. Sidroe ureuëng ria geulam até meurasa hebat. Watée geudong imum, Allahu Akbar. Geupeugah-peugah ju lam até geuh, lôn kon lagak su. Baca ju Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Geupeuria, meurasa bangga lam até, hebat, lagak bacaan lôn. Han geutueng lé Allah, ria. Tapi bak seulaweuet geutueng. Neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana arian." Berselawat olehmu kepadaku walau dalam keadaan ria. Ria até tu bangga that keudeh, geutueng lé Allah, geupeutroh pahala keu Nabi. Nyan keulebihan seulaweuet. Nyang keujeuet bak seulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Beda dengan Al-Quran. Al-Quran hanya tujoh macam cara baca Quran. Maka geuboh nan qiraah tu, qiraah tujoh, tujoh macam lagée na lam Quran nyan. Hanjeuet balek-balek irama. Tapi seulaweuet meuribée macam jeuet boh irama. Sidroe ureuëng geumeuseulaweuet teungoh geuayon aneuëk geuh rumoh. Uri inong, tinggai geuh irama jameun. Irama lagu tanyoe jameun, indung-indung kepala lindung. Hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata meliri ulée lam jumpueng. Meusi irama nyan. Pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama, sira gayôn nyan, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. Oh, ilôn hana galak irama nyan, Teungku. Irama peue cit? Ilôn irama meusi lagée tanyoe agam, irama jameun. Irama tuha-tuha tanyoe jameun. Kemanakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira. Irama kamoe jameun. Ah, kon lagée irama lawét nyoe. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Irama tanyoe jameun. Ya kan? Bék lé na teuingat mantong irama nyan. Kemanakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tapakai keu irama seulaweuet jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'um bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Pakai irama nyan jeuet. Oi, lôn han ék keu irama nyan. Ilôn han ék keu irama nyan, Teungku, pucit ilôn irama India, Teungku. Jeuet. Man kiban, Teungku, neukheun ju keudroe. Hai kadang droeneuh jeuet. Nyoe bak lôn neukheun pat jeuet keu ilôn. Ilôn saboh tok jeuet ka hék kumeurunoe lagu India nyan, rab maté ku tadi saboh tok jeuet. Lagu jameun, Mithun. Mithun Chakraborty. Mata lajang-lajang lôn jameun. Lôn gerak hi Mithun nyan. Bukai lé. Hai rak itam. Hi pane na. Ikeu lagu Mithun jameun. Sawan ka mahina. Faban kari shor. Diara riju mere del me de seban mana shibor. Nan teupeue makna? Anu, ka lheueh takheun, nan peue makna. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Sabab nikari syor, mandi pagi pakai rinso. Ai ngon Cina tameukawen kon ngon rinso payah tamanoe. Nyang lôn keumeung peugah keu nyan, irama nyan tapeulôp lam seulaweuet. Man jeuet Teungku, kiban jeuet. Asai tatu'oh, peunteng ka meunan seuni bak takheun, ya kan? Sawan ka mahina, sallo ka malo, hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Ha, kan jeuet. Silakan boh ju irama, irama laén lom hong asai jeuet. Nyang peunteng beurôh. Beurôh meuseulaweuet, nyang bèk hana rôh. Sabab geutanyoe ladôm bak taseutôt-seutôt irama hana rôh meuseulaweuet, hana rôh bacaan. Meunyoe hana beutôi bacaan, han meurumpok paha. Jameun uroe jéh pane na droeneuh. Watèe reutak-reutak abi jameun kan, abi, abi, abi tanyoe. Watèe geuh nyan jameun awai, watèe muda-muda abi jameun. Meuseulaweuet ureueng gampông ka meunoe kan. Ban meusina dakwah lagèe nyoe. Nyan meuseulaweuet pat geuchik ék. Geuchik ngon Teungku Imum jok ék. Meunyoe na Teungku Bileue, Teungku Bileue ék watèe. Jameun kan podium jih kan lagèe tong meunoe lagèe teumpat jaga tulo kan. Geuék jih meusak-sak keunan. Geutakat ju. Nyan seulaweuet jameun. Beudôh mandum meuseulaweuet. Ya, geuyue dong geutanyoe. Geutakat ju Teungku Imum. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika. Keunan seulaweuet jameun kan? Ah, siuot mandum ureueng mandum. Ya Nabi, salam. Beutôi bak kheun, "Ya Nabi, salamun alaika." Trok-trok kheun, "Ya Rasul, salamun alaika." Aneuk kan peunoh teuh kheun. Lawét nyoe pane droeneuh. Watèe meuseulaweuet, undang ureueng meuseulaweuet, hana meukatunè pih trok. Ban troh keunoe yue beudôh tanyoe dong mandum. Mita ka teuh seulaweuet lé jih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah. Iyue kheun bak tanyoe tuha, ék tatarek. Ijih ka 6 buleuen latihan. Itanyoe barô simalam, iyue tré, salatullah, putôh urat-urat pruet teuh. I kamoe agam, lheueh dong, yue dong, teuh taneuseuôt, hanjeuet lagèe jih, tadong tapiep-piep rukok keudroe. Ka hana meureumpok paha, padahai beumeureumpok pahala beujeuet tabaca seula, gat lagèe jameun ju. Ureueng tuha jameun hana pike keu irama, peunteng asai ka beutôi. Ureueng awai sira geuduek, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Peue neupeugah, "Nèk, ku meuseulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad." Itanyoe ka ni bak peutimang irama meunoe. Gara-gara seuboh saya Nabi salamu, han da tu'oh pi ujong. Nan deungoe mi? Neu uroe nyoe kan, cin neukalon beuh. Nyoe bak peukeunong irama hana roh, hana roh bacaan. Kan, cin neukalon. Nyoe le that ka seulaweuet nyoe, nyoe ka viral seulaweuet nyoe. Cin neu seulaweuet nyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ah, ni, ya, irama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salah, ya. Salah seulaweuet, ya. Sallallahu ala Muhammad. Ka beutôi, nyan ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi jih hana ibaca hi, alai wasallam. Hana hi, hék meuseulaweuet, hana hi. Seulaweuet hana hi nyang keu nyan. Hi nyan damir, damir igisa u likot. Ci tanyong bak gurèe-gurèe, bak abi enteuk, bak abon ci tanyong. Ya, nyan hi nyan damir igisa u likot. Alaihi di atasnya. Nya soe? Nya Muhammad. Wasallam dan Sejahtera, meunyoe hana muphom-phom kalimat, ho laén rot. Nyan, maka hék tameuseulaweuet hana meureumpok pahala. Meunyoe meunan boh irama macam-macam, meuseulaweuet jeuet. Nyang han jeuet lam seumayang, nyan nyang gura lom. Seulaweuet lam seumayang lagée kana aju. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lagée meutuléh nyan ju. Bék jak boh irama keunan. Bék asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujan lheueh seumayang, ya. Nyan khusus lam seumayang hana pakai irama macam-macam. Ka? Ho ka trok cerita. Ha, anan tu holi. Kapalo hék tadakwah. Gisa bak thot. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud, nyang peurtama na meuseudeukah, nyang keudua na bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, nyang keulhée pih na meuseulaweuet lam buleuen Maulud, nyan peunoh keubaikan. Alheuh nyan peue lom? Na taundang ureuëng-ureuëng além, ban geujak Abu, geujak Waled, pimpinan-pimpinan dayah, tabeudôh tamumat jaroe ngon ureuëng nyan. "Man safahal ulama kasafahani," kheun Nabi. Ureuëng nyang mumat jaroe ngon ulama lagée mumat jaroe ngon lôn. Nyang keujeuet tanyoe trok ureuëng malém meurupa-rupa nyang mumat jaroe nyan rupanya keuleubehan. Beudôh jak teugom ureuëng malém. Pakon? Al ulama'u warasatul anbi. Ulama itu waréh Nabi. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe ka meurumpok mumat jaroe ngon ulama lagée tamumat jaroe ngon Nabi. Trok Abu Ulée Titi beudôh tateugom Abu Ulée tacom bak-bak jaroe. Trok Abu Ulama Teuk, trok Abu Kuta Krueng, Abu Mudi Samalanga, teugom mandum bak jaroe. Rupanya lagée ka tamumat jaroe ngon Nabi. Meunyoe ka mumat jaroe ngon lôn kheun Nabi, kah na sajan lôn fil jannah dalam syur. Ha, keuleubehan. Alheuh nyan gara-gara Maulud na silaturahmi. Watée tapeugét Maulud bak tanyoe, gampông-gampông gob ijak keunoe, nyo kan? Ureuëng gampông laén geujak keunoe peugah haba silaturahmi. Meunyoe meunan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Meunyoe meunan gara-gara Maulud juga ada kok le kebaikan lam buleuen Maulud. Bila peureulée, ho ka pemuda gampông nyoe, ketua pemuda ho. Pak Geuchik. Ya, ukeue Pak Geuchik kan, nyoe hana si, nyoe ata bak dayah. Bak gampông kan. Bila peureulée abéh takhanduri macam-macam, dum lheueh tapeugét khauri Maulud lagée nyan, bék tapeugét dakwah ilée. Tuta tapeugét, tapeugét santunan aneuk yatim. Bi santunan aneuk yatim. Ya, bila peureulée santunan aneuk yatim, ukeue bék lé tabi amplop. Artinya bék tajok amplop mantong. Ha, lagée nyang kana tanyoe ka tajok amplop, syab tajok amplop, ija krong siôn. Pajan tajok lom, Maulud ukeue, ija krong siôn nyan beuitheung keu Maulud ukeue. Péng di dalam 100 ribée, 100 ribée uroe nyoe di Banda Aceh, peue ta neupeugét. Tabeudôh tajak pajoh mi keunan lhée tapajoh habéh péng 100 ribée. Man aneuk yatim kadang ramé rumoh paki. Man peue cit tajok teungku, tajok kaméng-kaméng saboh. Tamita kaméng inong saboh tajok aju keudeh. Oh peureulée ineuk pajoh isi. Oh peureulée hana péng ipeubloe. Oh hana ipeubloe hana isi teungku, ipeulara. Peulara kaméng-kaméng keudroe. Hai teungku, kaméng inong tok tajok, hana tajok kaméng agam, ka keuh hana aneuk, hana peue-peue, jeuet seulingkuh ngon kaméng teutangga. Man kaméng jeuet seulingkuh, nyang po kaméng nyang bék seulingkuh. Teuk hana aneuk. Ya, meunan. Peugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée nyoe nyang seuring kan? Itanyoe santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue mama aneuk yatim tabi santunan. Lheueh tahôi aneuk yatim mandum tatanyong, "Ikah mak keuh ho?" "Na ipat." "Ikah aneuk nyang keupadum?" "Lôn keusa." "Na adék lom?" "Hana, lôn sidroe." "Oh, berarti muda mak mantong, eh?" Ci hei mak, mak, geuhei Pak Geuchik. Jak aju mak keunoe. Ho ka mak-mak yatim dang mandum barék. Geujak Pak Geuchik geutanyong, "Droeneuh peue ta kami, kamoe bi bantuan?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Kamoe Pak Geuchik, ka lheueh na Pak Geuchik, PKH ka na, boh manok ka na, minyeuk, saka ka na, nyang galom na ci peugah." "Nyang galom na geulantoe yah." Geuseuôt lé Pak Geuchik bak aneuk muda, "Oh, aneuk muda, ka soe jeuet bantu kak nyoe siat meulapan boh namiet." Ah, contoh. Ah, maksud lôn tabi bantuan, taeu teuk nyang carông ceumeucop, tabloe meusén cuci, meusén cuci. Tabloe meusén ceumeucop. Ah, nyang na geubuka laundry teuk tabloe meusén cuci gobnyan. Ah, meunan tabi bantuan meunurot keubutuhan gobnyan. Ya, meunan. Alheuh nyan bila peureulée bék peugét dakwah ilée. Peue ta cit tapeugét, peugét lomba-lomba. Lagée bak dayah. Bak dayah neuh kon na lomba-lomba, teuujian peugét lomba, lagée tanyoe meurumpok piala, mandum meurumpok piala tanyoe kan. Tapi awaknyan hana jiteupeue juara sa lôn. Hai Wahid kan satu. Oh, juara nomor 1 lôn, man piala hana. Kok sedih nasib tu. Ka tapeugét lomba. Peue ta lomba tapeugét. Ci neukalon watée memperingati 17 Agustus, tanyoe tapeugét lomba nyoe kan. Sampai peugét bola lam gampông, meu'en bola rab sibuleuen lam bola. Nyang meu'en awak-awak droe tapi gampông lewat. Ah. Tanyoe 17 Agustus lomba nyang ka tapeugét nyan lôn kalon cit hana adab meubacut. Dan bisa meurusak akhlak ureuëng, reuloh adab lom. Dan ina meungejek agama lom bak lomba-lomba nyang ka na di 17 Agustus. Peue ta lomba, ci neukalon nyan lomba nyang ka tapeugét beureukat. Lomba tarék tambang. Ureuëng inong tarék tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang nyan, tambang nyoe cok gob. Itanyoe Aceh peue ta nyang hana. Minyeuk na tanyoe. Minyeuk daerah lôn tuan Aceh Timu Peureulak. Peureulak Teungku pat-pat ikuh na minyeuk nyang tiep malam ipeuteubiet minyeuk meuntah lé awaknyan. Keu na nyang ipeuleumah bak HP nyang tutong ureuëng-ureuëng na tong kalon. Isambui minyeuk. Uroe nyoe ka iteubiet minyeuk daerah lôn Tolangsa keudeh lom. Minyeuk. Meuh bak tanyoe Aceh, sampai nyoe taék dari Geumpang, lewat keudeh Aceh, itamong Aceh Barat keudeh Meulaboh, sampai nan gampông Sungai Mas. Memang meuh lam krueng. Uroe nyoe ka viral lom daerah Peudada lam krueng iteumeung meuh tu. Dan nyang aneh meunoe, tapike, iteumeung meunan mandum milék pemerintah. Jak cok pajak, itu milék pemerintah. Iteumeung minyeuk milék pemerintah, iteumeung meuh milék pemerintah, semua milék pemerintah, siap ipasang polisi lain dan sebagainya. Nyang gura teuh iteumeung ganja ka milék ureuëng nyan. Baik iteumeung ganja 12 hektar, itu milék kamu. Kai lé. Maka bumi dan udara adalah milik Indonesia. Tanyoe nyang tinggai di Indonesia, bumi dan udara milik negara. Banjir milik cok. Banjir tanyoe. Nah, keu tanyoe teuh banjir meulangu-meulangu keudroe teuh. Peue buet ka keunan lé cerita. Aci neukalon teuk, tanyoe dumpeue na, meuh na tanyoe, minyeuk na tanyoe, pabrik semen empat ilok nga. Pabrik semen, semen rot laôt ijak. Alèh hôi meulangu semen lempap. Itanyoe teuh tabloe ka semen gob. Pabrik semen di sampéng rumoh tu. Empat tanyoe ka ilok nga ka pabrik semen. Tapi teuh taneuk peugah barang keu ka semen merah putih, ka tagob. Aneh. Gas na tanyoe di Aceh. Di Lhokseumawe na pabrik gas. Tapi teuh taeu masyarakat gadoh tijik-tijik tabong gas. Minyeuk na tanyoe. Tapi tabloe minyeuk antri di SPBU. Tabloe solar pakai barcode. Hana barcode, hai bi. Tang-tang ka talakée takai. Padahai tabloe. Ilong dak meule péng ku, meusile péng ku. Ulakée bak Allah, ya Allah, neubi beukaya ku. Keuneuk buluk, keuneuk boh minyeuk teuga hana pakai barcode. Ida, mana barcode, Pak? Nggak ada barcode. Nggak barcode, nggak kasih minyak, Pak. Kalau kau nggak kasih minyak, galonmu berapa harga? Keuneuk bloe galon-galon ni. Malah péng hana. Hai meunyoe bloe galon, lôn sanggob insya Allah, tapi galon Aqua. Susah udeb tanyoe mi. Dumpeue lagée nyan tanyoe. Tambang méuh na i Aceh, tapi méuh hana. Kok ramé aneuk muda jomblo-jomblo, ineuk meukawen hana méuh. Awaknyan nyang hawa-hawa meukawen, eu lé ateueh gunong nyan, na méuh. Meunyoe awak Indonesia mudah meurumpok méuh. Awak Indonesia, awak Aceh payah. Awak Aceh susah meurumpok méuh, awak Indonesia mudah. Sebab ban geujak ju keudè meurumpok ju mas. Mas Vario, Mas Joko, mas mandum awak. Itanyoe lalée ngon tarek tambang. Alèh nyan puta lomba lom, ci neukalon lomba tanyoe. Nyang aneh, na lomba bak rumoh sikula, lomba makan keurupuk. Icok keurupuk iboh bak taloe. Aneuk miet iyue pajoh teuk keurupuk, jaroe likot, kan lagée kaméng pajoh anggô rundong. Bak dayah tapeurunoe aneuk miet bék pajoh makanan sira dang hana gét. Itu tidak punya akhlak, hana, man la adaba fahuwa dabbah. Kalau kamu tidak punya adab, kamu itu binatang. Lagée binatang. Maka taajarkan aneuk miet lagée nyan sama dengan taajarkan aneuk miet beujeuet keu binatang. Kalau ada guru-guru yang mengajarkan demikian kepada anaknya, peugöt lomba, itu gurunya sudah tidak punya adab. Bagaimana muridnya akan beradab? Salah. Alèh nyan peue lomba lom, ci neueu lomba tanyoe aneh. Na lomba balap karung. Beudôh ureueng agam lôb lam guni plueng. Tanyoe ureueng agam kok bangai. Watée karu-karu darurat militer ipasoe lam guni, lam umpang. Watée ka aman talôb keudroe teuh. Aléh ka nyaman lam guni yo. Nyang leubeh aneh na lomba, lomba baplueng peurumoh. Teungku peurumoh likot baplueng, wurr, geupuplueng peurumoh. Ya, kalau istri sendiri oke-oke lah. Meunyoe sempat geupuplueng peurumoh gob. Bak soe taneuk lapor. Bai teungku peurumoh gob brui baplueng hana ipuwoe lé. Geuseuôt lé sidroe ureueng, peurumoh lôn ka ibaplueng. Geujak peugah bak panitia, "Panitia, istri saya dibawa lari." Memang perlombaan itu, Pak. Oh, taneuk jak bangki lé. Ka, peue lomba lom? Aci neueu lomba tanyoe kan mandum hana mendidik kan? Hana mendidik lomba. Peue lomba lom? Lomba manjat pinang. Lomba ék bak pineung. Bak pineung ka lheueh ikoh, inyéh, iboh geumok ngon glu keudeh jiboh teuk hadiah iwateuh. Hadiah nyan taroklah 1 juta. 1 juta harga hadiah mandum. Ureueng ék iyup geutamé, barô geutamé ureueng ék. Watée geuék hana geuteupat dong, geugilhô bahô ngon. Rupanya ék sidroe teuk gilhô lom teuk bahô ngon geuék lom wateuh nyan. Geuék sidroe teuk na ureueng ék dudoe hana geusôk bajée. Ai gobnyan iluweue-iluweue meu'en bola geusôk. Iluweue paneuk nyan. Ureueng kamera geuthat ramé, ureueng ipeuék bak TikTok. Geuék ka troh wateuh rupanya ureueng di miyueb han ék, i barôh nyoe han ék geutheun lé, meulipat gaki, bum, rhot. Watée rhot ureueng nyang bak teungoh nyan hana geuteupat mumat, geumat bak iluweue. Geutarek ju iluweue ngon, bruh, teusuet. Geusuet iluweue ngon lam kawan ramé. Teuma meunyoe iluweue ngon ka teusuet, teungku, bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka lheueh takoh boh iteubiet sikhan bak. Aci neuseumike sigoe. Aci neuseumike sigoe gét nyan. Na meuakhlak nyan. Tagilhô bak-bak ulée gob na meuakhlak. Hana, maka itu lomba yang tidak mendidik. Ho Pak Geuchik, ukeue bék na lé nyan lomba nyan. That meuharam jadah lomba nyan. Tanyoe nanggroe meusyariat. Taubahlah. Tapeugét lomba-lomba yang bisa mendidik. Lomba-lomba yang geuridai lé Allah. Ada lomba dalam kitab, ada yang dinamakan musabaqah. Musabaqah nyan kan hanya baca Quran. Sampai berlomba-lomba panah memanah, na acara lomba berkuda, itu ada diperintahkan. Nyan musabakah cit. Itanyoe takheun musabakah nyan beuet Quran sagai. Makna musabakah itu berlomba-lomba. Meunyoe Quran ka keuh berlomba-lomba baca Quran. Itanyoe ukeue tapeugah lomba. Lomba apa yang kita buat? Ya, lomba azan. Ci peugah lomba azan. Na neukalon sithon nyang ka u likot viral bak HP peutamong, bak TV sang na peuleumah. Na ureuëng Aceh sidroe geuikot lomba azan di Arab. Na roh awak Meulaboh, peue awak Meulaboh, peue awak Banda Aceh sidroe? Meulaboh. Juara dua gobnyan. Watée geuazan gobnyan di Arab, imo ureuëng Arab. Ibi péng gobnyan juara dua, ibi péng 3,7 miliar. 3,7 ibi péng sigoe azan di Arab. Meunyoe i gampông nyoe 370 boh reuloh meuseujid, han tateumeung péng dit na. Lomba azan. Nyang seudih teuh na lôn deungoe, ureuëng nyan ipeukeunong pajak lom. Keuneuk Indonesia. Teuguwoe deh keunong pajak lom nyan. Lomba azan keunong pajak. Kok beres nanggroe tanyoe? Aci peugét lomba azan. Lam gampông aneuk miet muda nyang tahôi mandum peugét lomba azan, bila perlu juara sa meuteumeung hadiah Honda. Honda raya nyan na. Honda nyang raya nyan nyang taék payah curup ateueh tangki nyan. Teureubah bak jalan baru curup bak jalan dua-dua. Aneuk muda azan. Taeu teuk nyang lagak su, nyang panyang nafah, nyang gét tayazan, nyan tabi hadiah teuk bila peureulée tajok Honda saboh, jih taeu tagaji ju jih untuk azan mugreb di masjid. Deh azan jih. Nyoe bèk neueu su lôn, lôn ka tiep-tiep malam. Hayya 'alas shalah. Nyan mugreb tayue azan bak jih. Sabab mugreb nyan teungoh, peue kheun meunyoe basa tanyoe, memang teungoh ureuëng teungoh seunggang that watée, teungoh ramé that ureuëng, mandum ureuëng fokus geudeungoe soe azan mangat that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan, mandum ureuëng deungoe, jih tayue azan mugreb. Taeu teuk leumboi dua, kureueng gét su bacut, jih isya tayue azan. Sabab watée isya ureuëng ka peudeuet TV keulai. Hana that lôn deungoe ureuëng ka lalée ngon HP. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taeu nyang anco that azan, nyan suboh tayue. Ha, jih tajok gaji cit 150 sibuleuen. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe nyan. Soe deungoe lemah ureuëng teungeut mandum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Paleng-paleng Teungku Imum deungoe. Teungku Imum deungoe geutui seumayang bak kulah. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, tuwoe iseuôt. Ka tuwoe ku. Itanyong lam bak Teungku Imum, "Ma kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk lé." Ikheun lam bak mik jih kan, kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk ka meudawa bak mik." Meunyoe meunan tapeugét lomba azan. Peue lomba lom tapeugét? Lomba tahfidz Quran. Peunteng, ya. Peunteng. Uroe jih kon hék tapeugah-peugah bak dakwah, neupeugét azan, neupeugét tahfidz Quran, beuna ureuëng hafai Quran. Itanyoe teuh na aneuk miet ikot lomba, beungéh teuka aneuk miet. Peue Quran ilée ni tu pulan mulim macam beungéh. Uroe nyoe ka teubukti neukalon ci neueu. Nyang musém-musém caleg nyoe, ci neueu geutanyoe caleg-caleg han jeuet baca Quran. Teuh geubaca Quran, yo teuh. Kuntum. Lagée moto keumukoh meukeumah lam blang. Hai kon tapeugah keu sidroe-droe ureuëng. Arab rata-rata le lagée nyan caleg, han jeuet Quran. Icaleg nyoe kheun keu caleg jih, gobnyan pitan droe. Tateupeue tan geubaca. Man ladôm na nyang su raya, tapi salah mandum. Meutuléh alif lam mim, alif lam mim. Teuka baca alama, alama. Nyang kutakot Yasin, Yasa. Maka peunteng beuna tahfidz, uroe nyoe Quran talo tanyoe ngon Jawa, talo. Aci neukalon buleuen puasa bak TV. Aneuk Jawa, awak-awak Jawa nyang BBO, aneuk miet, ubé-bé teuk aneuk miet. Jeuet hafai Quran. Masya Allah. Jeuet hafai dari keue keudeh u likot, ibalek dari likot pat nyang talop jeuet. Sampai na ureueng peugah, "Teungku, na aneuk miet umu 6 thon, Teungku, jeuet hafai Quran, cukup aneh, Teungku, hebat that, Teungku." Man tanyoe ureueng Aceh pane tajak theun talo. Meuseuri, meuseuri han tatem. Bak lôn jak peugah, "Teungku, hayeue that, umu 6 thon jeuet hafai Quran." Lôn peugah, "Hana aneh umu 6 thon baca Quran, hafai Quran, hana aneh. Aneh gampông lôn." Itayong gampông droeneuh padum thon, Teungku? Umu 60 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang brat aneh. 6 thon jeuet hafai Quran, Imam Syafi'i 6 thon geukandong lé mak lahé ka jeuet hafai Quran. Nyoe 60 thon Fatihah han jeuet. Teuka baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Karak roh taseuôt, "Amin." Maka ukeue tapeugét beuna lomba tahfidz, bila peureulée ukeue nyoe sang ka payah tahadu. Tahadu antara aneuk manyak ngon ureueng tuha. Peugét lomba ju, ikot ju ureueng tuha, aneuk-aneuk miet ju lomba ju, lomba hafai Quran. Nyang jeuet hafai satu juz kita berikan hadiah 1 juta. Dua juz, 30 juz, 30 juta. Saboh tiket jak umrah paleng ubit. Ka sép péng, meusti tajak umrah 25 juta, ka na péng keu jajan 5 juta kan. Ha, jok ju tiket. Jadi nyang jeuet 30 juz, tajok 30 juta. Enteuk ureueng tuha na nyang ikot, ikat nyan meusti teungoh juz han jeuet, tapi juz jeruk. Bèk taboh saka beu le boh limo ngak ciret. Meunyoe aneuk miet han jeuet, wajar. Nyoe nyang ka tuha han jeuet, kurang ajar. Han jeuet ngeum Fatihah, han jeuet kan kurang ajar, payah takheun. Ha, meunan peugét lomba tahfidz, bila peureulée aneuk muda peugét lomba dalail khairat. Na inoe gampông nyoe dalail? Ha, peugét dalail khairat lom. Aneuk muda bila peureulée tandeng ngon ureueng tuha, tanyoe-tanyoe tuha ikot lom dalail khairat. Na sidroe ureueng ka almarhum di daerah Blang Pulo, Lhokseumawe. Soe na tinggai Blang Pulo inoe lam gaman? Sidroe ureueng nan gobnyan Teungku Syik Rajab. Ureueng cukup tuha. Asai lôn jak keunan u Blang Pulo, meunyoe geuteumeung lôn bak jaroe geumat lôn, geupeugah sabe bak lôn, "Ka trok cucoe lôn dari Tualang Cut." Kok sayang geuh keu lôn, saban lagée abi nyoe. Ilôn han lôn jak lé u Banda Aceh mi, kon han lôn, lôn kureueng sehat. Han lôn jak, tapi ngon abi geutelepon, "Neujak, neujak, neujak," nyang keu nyoe barô lôn jak. Seulama mulod nyoe, nyoe barô lôn jak u Banda Aceh. Talo lôn, talo ngon abi, na kode pin bak nyan. Na password bak nyan. Lôn peugah bak abi, "Abi, lôn hana sehat, neujak keunoe sehat," geubai geuh lé abi. Biet-biet sehat ku malam nyoe. Aléh lé kuwoe nyoe sakét lom, hom. Ka. Tapeugét lomba dalail khairat. Ya, ureueng-ureueng tuha aneuk muda peugét lomba dalail supaya ngon udeb dalail lom. Jadi lôn meupeugah bunoe Teungku Syik Rajab nyan, kok tuha ureueng. Lôn kalon geumeudalail mi, oh, aneuk muda jimeudalail kitab bak jaroe. Gobnyan hana payah kitab lé, hana eu lé dalail nyan. Geubaca cepat gobnyan, masya Allah. Dalail. Lôn kalon ipeuleumah bak HP Abu Kuta Krueng geumeudalail ngon aneuk miet. Dalail khairat. Le that hikmah dalail. Nyang keujeuet ureueng-ureueng awai, aneuk-aneuk muda jameun teungku nyan ateueh meulasah nyan malam, na malam-malam tertentu, peue malam Jumat, malam Senin dan sebagainya, meudalail. Gabong aneuk muda ngon ureueng tuha. Watée trok ka teungoh malam, trok bak kasidah Burdah. Tarék lé aneuk muda, "Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami." Uma seumangat that ureueng tuha, bagi kidam, pum lam sagoe bintéh tu. Habéh nyan baru siap, seuleusai meuseulaweuet, seuleusai doa-doa mandum, baru pajoh kuah tu. Nan teupeue tuhé? Tuha. Kuah tuhé, kuah geutagu lé ureueng tuha. Mangat sampoe singoh uroe nyoe ék tapajoh kuah tuhé. Nyan tayue tagun bak aneuk dara, keu masang keueung jih peugöt. Buka, peugöt lom dalail khairat. Peue lomba lom? Bila peureulèe ureueng inong ikot lomba Yasin Fadilah. Lomba Yasin Tahtim. Na inoe? Meuteupeue tantang? Peugöt lomba Yasin. Beujeuet teuhafal. Gurèe lôn, gurèe lôn tuan pribadi. Nyang pat inoe na ureueng gampông lôn dua. Nyang pat nyang inoe nyoe, nyang tinggai-tinggai namiet dayah inoe na ureueng gampông lôn. Gurèe lôn almarhum Abi. Nyan watèe geubaca Yasin gobnyan ureueng jak u blang, geujak u blang sabe-sabe, geuseumeubeuet rata gampông watèe nyan. Watèe geubaca Yasin, watèe geuduek hék that-that, kadang-kadang teulampau leulah. Uroe jéh kon na lôn geuba sabe, lôn sampéng. I gobnyan teungoh geubaca Yasin nyan teungeut geuh, siap teungeut geuh. Lôn teungoh lôn baca Yasin, lôn mat Yasin Fadilah nyan. Teungoh lôn baca nyan lôn eu ateueh Abi ka teungeut geuh, teungeut geuh. Rupanya siap ban teungeut, hop meuanggôk, siap geusambong, beutôi. Lam teungeut geuh beutôi teuh geubaca. Itanyoe na nyang model meunoe baca Yasin, lôn keujadian nyan. Aneuk-aneuk dara watèe tinggai bak dayah mantong beuet mantong takrib, mantong jak lheueh mugrib woe teuh Isya nyan, nyan jimol baca Yasin. Pajan hana baca Yasin lé, meunan ka meukawen. Ka beuet kitab ka yanah bacut ka na ureueng lakèe, peulom tanyoe lagak hi bacut cit ka na ureueng lakèe. Ban meurumpok lakoe, lakoe hana beuet. Man meunyoe lakoe hana beuet, teuh mugreb pané meuseujid iba kan bak kafe ba. Man meunyoe ka sabe-sabe bak kafe pané lom Islam. Rupanya hana teuingat lé keu Islam. Pajan barô baca Yasin lom? Nyan keuh watèe meuninggai lakoe. 20 thon lheueh meukawen meuninggai lakoe. Nyan keuh watèe meuninggai lakoe barô teuingat keu Yasin. Ban geu-eu lakoe ka meuninggai sira geuduek geumoe ateueh. Na ngon geusampéng. Geukheun bak lakoe neuh, "Eu, lé ka kupeugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri rumoh ka lheueh kutagun asam sunti, boh panah nyan pajoh. Neuh ka meuninggai neuh." Bang Din di sampéng rumoh 6 thon ka stroke, hana meuninggai, droeneuh boh panah langsong meuninggai. Nyoe lagèe-lagèe nyoe neuh, soe bayeue listrik lom. Péng sikula aneuk miet soe tanggong. Honda kupeugah bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat hana patéh, nyang tôb kredit lôn. Ubé na masalah ka payah kutanggong lé lôn, droeneuh mangat neuéh lam kubu keudroe. Mangat buat. Geupiké geuh nyan lakoe geuh nyan lam hotel geuh. Rupanya teungoh pép-pép nyan geuseuôt lé ngon geuh sampéng. Ni, bèk kaklik lé ni. Ikah mangat Nur, ikah na lakoe keuh mantong. Ikah muda lakoe ban ka meukawen. Ka eu lôn ka tuha meuninggai lôn. Ka saba ni, eu. Ka mangat ka peugah saba, saba. Kuteun lé, lôn aneuk kok ramé geuh. Ka baca Yasin ni hai. Bukan bidek Yasin keunoe. Ya, baru kala Yasin lah. Setelah berpisah 20 tahun, baru berjumpa kembali. Geucok Yasin geumat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, Yasin, Yasin. Tantang keu adék lakoe si Yasin. Tantang adék lakoe keu si Yasin. Yasin, Yasin. Geutôb Yasin. Watée geutôb Yasin geupike jeuet keu mantong lagée awai. Rupanya meugeusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, geupeubuet amin lah Yasin. Ale. Hana biasa. Maka kheun ureuëng tuha jameun, alah bisa karena biasa. Mandum beubiasa. Pakon aneuëk miet ubé ôk ka tayue seumayang. Ngak biasa watée rayeuk seumayang. Bék watée ka rayeuk tayue ka kreueh teuôt. Hai tem cikok lé. Pula lagée-lagée tanyoe ka keunong asam urat, lheueh tapeucikok, hanjeuet tapeuteupat. Pakon hana deungoe lé, ya. Pakon aneuëk miet tayue puasa, ngak biasa. Mandum harus biasa. Azan. Nyak azan ka mudah, kan? Mudah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kan nyan sagai tinggai taulang-ulang. Tapi meunyoe hana biasa, jangan coba-coba. Lam kama manoe jeuet azan sidroe teuh. Tapi watée keunong mik lam kawan ramé, ci teh sigoe uroe Jumat. Man tajak siap tamat mik. Nyan dup-dup até ti lagée di Palestina teungoh iprang ngon Israel. Dup, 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 dup. Nyan lam peurasaan teuh ubena ureuëng lam meuseujid ateueh tanyoe mandum ikalon. Padahai gob lelée keudroe. Mudom tataka teuk. Na nyang geuazan nyoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Hana biasa. Lagée tanyoe membaca, kan? Tanyoe hana biasa membaca. Ituléh bak keureutah, kok panyang ituléh. Membaca, kon lagée meutuléh nyan tapeugah. Ituléh nan ibu, ipeugah angka 2, padahai ibu-ibu, tabaca ibu dua. Yang saya hormati ibu dua, bapak dua, mangat teungam tatempa. Ka. Nan deungoe? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugét lomba-lomba nyang lagée nyan. Nya, meunan. Peugét lomba azan, peugét lomba baca Yasin, lomba samadiyah, lomba tajhid mayét. Le that lomba-lomba nyang harus tapeugét. Jadi nyan, abéh lomba-lomba nyan baru tapeugét dakwah. Jadi kebaikan cukup peunoh, le that kebaikan nyang na lam buleuen Maulud. Ha, seunang até keu buleuen Maulud, cit kalon. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah geujelaskan sidroe aneuk miet muda, ci neueu keulebihan Maulud. Nyoe kan teungoh tapeugah keulebihan Maulud kan? Ladôm na ureuëng ka lagée nyoe tapeugah, peugah lagée teungku nyang gadôh peugah haba nyang keu peugah ceurita nyang jeh, nyang keu nyoe hai teungoh kupeugah bangai. Hana itu oh, hana itu oh simai. Ka di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid sebagai gubernur watée nyan. Ternyata lam nanggroe gobnyan na sidroe aneuk miet muda, Teungku. Aneuk muda nyan gasien that-that. Kok brat gasien aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda nyan na saboh keulebihan. Asai tamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan cukup seunang keu buleuen Maulud. Asai ka itamong buleuen Maulud, ka mulai aneuk muda nyan imanoe ngon gleh, jipeugleh droe jih. Meunyoe ukée jikuto, jipeugleh ukée. Jikoh ukée, ôk panyang jikoh ôk. Jimita bajée nyang gleh, isôk bajée gleh, jibloe minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na keulebihan harta, jimeuseudeukah. Meunyoe bahasa geutanyoe paleng ubeuet teungku pakat ngon jak bak keudè kupi, jak jieb ié, bayeue ié keu ngon niet lam até keu Maulud na. Jadi setiap thon, tiep-tiep thon, sabe-sabe lagèe nyan aneuk muda nyan. Ternyata tibalah saatnya pada satu waktu, bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng gampông hana geujak. Di ureueng gampông pih geukira, "Alah, ma aneuk muda gasien nyan, buet jih biasa-biasa, meunyoe basa tanyoe buet mocok-mocok lah, kukuih lueng meunyoe basa tanyoe." Ureueng gampông pane jak-jak, ureueng gasien meuninggai. Ka saban lagèe tanyoe neu-eu lam gampông tanyoe, hai kon mandum kan. Tapi kebanyakan meunoe, meunyoe meuninggai ureueng kaya, mi ureueng kaya meuninggai, manyèt mantong i Medan, papeuen bungong peunoh lam lorong. Ya kan? Tuléh mandum inan, padahai manyèt mantong i Medan. Turut berbelasungkawa, turut berduka cita, pokok jih turut-turut lah mandum. Enggak, yang jangan turut kali, turut orang meninggal saja. Ha, meninggal kamu saja. Kami turut saja, turut dari belakang, jangan meninggal. Ka, peugot peunoh papeuen bungong lam gampông, meunyoe ureueng kaya meuninggai, meunyoe tanyoe gasien. Ka tikhan uroe meuninggai, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda ka hana nampak cok. Na nyang kheun ka lheueh bintéh rumoh keudeh siblah. Rumoh-rumoh ilheueh bintéh peugah keu papeuen keureunda. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai hana soe jak. Watèe aneuk muda nyan hana soe jak, ka tikhan uroe manyèt ka titiek, terdengarlah suara yang menggema di angkasa. Deuh su di langèt. Kiban su meunoe, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi." Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah. Ternyata terjadi dalam nanggroe Basarah. Ihdaru, hadir olehmu. Wasyhadu, lihat olehmu, saksikan olehmu. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Rupanya meunan su i langèt. Ubena ureueng gampông geuteubiet u luwa geudong bak jalan geukalon u langèt. Mandum mata kalon u langèt. Peue kalon teuma su mantong hana deuh ureueng. Meuya geuteuk. Su mantong hana deuh ureueng, haya deuh. I langèt su. Ci neu-eu tanyoe watèe geulanteue kan, na tom deuh geulanteue. Hai, watèe su geulanteue, pum, tateubiet u luwa na deuh. Hana nyang keujeuet ya geuh lé ureueng. Neu-eu watèe geulanteue, tum, nyang kan droeneuh mantong teungku-teungku ya geuh. Di teungku kan, ban tum, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Nyang teungku-teungku, gata nyan mangat jeuet doa. Tanyoe han jeuet doa. Tum, ka peue lam TV? HP ka peue lam? Lampu, lampu ka tarek cok mandum. Meulôn lampu mandum. Meuduek dalam seupôt. Nyan kaya teuh, su i langèt. Rupanya ureueng nyan watèe geudeungoe, "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir kalian semua, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah." Beudôh ureueng gampông mandum teubiet teuh, jak cok that aneuk muda bunoe. Geukalon aneuk muda nyan ka meuninggai. Troh ureueng gampông beurduyun-duyun, geucok aneuk muda nyan geuseumanoe. Ah lheueh geuseumanoe geupeukafan. Ah lheueh geupeukafan geuseumayang. Ah lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Nyoe basa tanyoe Aceh, ditanamkan, dikebumikan. Ah lheueh geutanom mandum, rupanya teuk malam, ka teungoh malam. Ubena ureueng nanggroe Basarah nyan, ban saboh nanggroe bermimpi dengan mimpi yang sama. Saban lumpoe ku. Geumeulumpoe mandum ureueng gampông nyan. Bu, lumbung, Bu. Ibu tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Geumeulumpoe lé ureueng saban mandum lumpoe. Adak meunan ureueng bloe buntut watèe nyan, payah plueng toke ukuran. Mandum keunong. Saban lumpoe, ban saboh nanggroe meulumpoe. Dengan mimpi yang sama, dalam mimpi mereka melihat pemuda tersebut, aneuk muda nyan dalam sebuah istananya yang terbangun dari emas. Cukup lagak istana. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat. Minuman aneuk muda nyan cukup mangat-mangat. Bau pemuda tersebut sangat harum sekali. Bèe aneuk muda nyan cukup bèe wangi. Pakaian jih cukup lagak. Aneuk muda nyan sedang tersenyum. Ubena ureueng lam teungeut, mandum geutanyong bak aneuk muda nyan dengan pertanyaan yang sama. "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan ini kelebihan? Ngon peue ka teumeung kelebihan lagèe nyoe? Kah lam istana cukup lagak, istana kah bajèe keuh cukup tari, kah makanan mangat that, bèe keuh bèe wangi. "Bima nalta hadhil fadilah?" Rupanya iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Dengan membesarkan hari lahir Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau membesarkannya? Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Nan tu'oh tajammali? Jamal artinya cantik, dengan mempercantik diri, bahasa geutanyoe. Berhias. Setiap datang bulan Maulid, aku berhias, senang kepada datangnya bulan lahir Nabi. Maka senang kepada Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syur. Nyan, enteuk tapeugah meunoe di ureueng kan nyang hana beuet, nyan teutap dikomen. Meunsi peuék bak TikTok, ata nyan teutap ipeugah, "Peue peugah Teungku ata jameun." Lôn peugah ata jinoe saboh jeuet. Hai, uroe nyoe tapeugah kitab, ladôm payah ipatéh, keucuali tanyoe nyang na beuet kitab. Meunyoe ureueng hana beuet kitab, ipatéh. Aci neueu bak Google ada sebuah cerita, cerita kisah nyata di Libanon. Di Libanon, awak Libanon mieu asai ka itimang 12 Rabiul Awal, icok beudé awaknyan, ipasang beudé, ipasoe aneuk, itimbak u langét. Nyan, paih malam 12 Rabiul Awal. Persis lagèe teuntra teuh 17 Agustus keunan. Teuh 17 Agustus malam 17 itimbak watèe keunan. Atau menyambut tahun baru, teuh keunteuet mercon, kan, dung, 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 kan. Rupanya awak Libanon icok beudé Teungku itimbak, du, du, du. Nyoe cerita lam bak HP nyoe. Dung, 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 itimbak watèe. Rupanya na sidroe ureueng watèe timbak nyan beudé lheueh rhot u yup meunoe. Wah, pum, ipo na beudé, timang ipo, keunong aneuk Yahudi sidroe. Awak Yahudi lewat, keunong paih bak jantong keunoe. Pelurunya nyangkut di jantong, paih bak jantong iduek. Rupanya bayeue aneuk nyan icok aneuk Yahudi nyan ipuplueng bak rumoh sakét. Ipereksa lé dokto, watèe ieu ilhok lé dokto, peluru tersangkut di jantung. Kecil kemungkinan untuk hidup. Ubeuet that kemungkinan untuk udép. Sehingga ka meusapat ubena dokto terpaksa beudah. Ahli-ahli dokto nyan na meulapan droe dokto-dokto ahli beudah ka meusapat, memang ineuk beudah. Tapi harus ada izin daripada orang tuanya. Ibeudah yak seutôt ureueng chik jih, seutôt mak jih yak peugah aneuk jih keunong beudé. Rupanya ban geudeungoe kareuna geuteupeue malam 12 Rabiul Awal itimimbak awak Islam, sira geuplueng ma jih geukheun sira geuplueng, "Muhammad, Muhammad, Muhammad," geuhôi nan Nabi Muhammad, "Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah aneuk-aneuk kèe rab maté." Meunyoe basa tanyoe Aceh, "Aneuk-aneuk lôn, hai Muhammad, rab maté Muhammad. Tanggong jawab kamu Muhammad. Muhammad ka tanggong jaweueb gara-gara uroe lahé kah Muhammad. Bak iperingati uroe lahé kah aneuk lôn rab maté Muhammad." Geuplueng ma jih trok rumoh sakét, meunan trok rumoh sakét meubruh ibeudah aneuk geuh. Sehat aneuk hana sapeue-sapeue, iteugom mak, imeuucab aneuk dua kalimat syahadat. Ibeudah dokto ipereksa aneuk-aneuk beudé lheueh ho ijak ka. Dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata lôn meupeugah. Meunyoe hana patéh neulop Google. Nyoe kitab hana patéh Google, hana patéh neualét ku neukeujak lé. Hai kupeugah lé. Dubnoe ka tapeugah bak ureueng. Nyan memang geuh nyan hana doa. Geuseuôt lom ikèe meunyoe nyan Teungku hana ilop lam ulèe. Ku hana peureulèe beuilop, pi gohlom peuteuntèe paih that ulèe nyan muka lagèe nyan. Ya kan? Nyan, maka lôn peugah bunoe cerita, bunoe awai phon lôn peugah teuntang ureueng meuiman nyang keu nyan. Sebab tapatéh barang nyan, ata-ata lam kitab. Walaupun hana taeu ceritanya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kenapa Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyan, kan? Karena Nabi Muhammad geupeurayeuk lé Allah Taala, watèe geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuklah uroe lahé Nabi Muhammad nyan mieu kon Nabi mantong mulia. Nan Nabi mulia. Nama Nabi tersebut mulia. Dalam kitab Kawakib Durriyah, awak nyoe teuk cok kitab lop tanyong bak abi keulai, bak abon tanyong. Dalam kitab Kawakib, nan teupeue lam kitab Kawakib? Kitab mata imah. Iseuôt lé awaknyan nyang na beuet ka geupeungeut kamoe teungku. Mata imah masa na cerita. Lam mata imah nyan kon nahu, kuteupeue lôn. Kuteupeue. Tapi di dalam cikalon teuk bak wassalatu wassalamu. Ya, bak cerita seulaweuet dan saleuem nyang di dalam. Hai teungku cit lam kitab. Hai meunoe, artinya nyoe teupeugah keu ureuëng hana beuet. Ijih kitab Arab nyan na nyang ibinéh beuet i sampéng, na nyang i teungoh, ka nyang kan? Nyang maksud lôn nyoe ata i dalam, bék ka i sampéng teuh, al-kalamu huwa lafzul murakkabu mufidu, bék nyang ka i ka. Han meurumpok cerita. Di dalam wassalatu wassalamu na cerita, bak salatu wassalamu ala Muhammad nyan, bak seulaweuet saleuem keu Nabi Muhammad, geucerita inan. Allah bersumpah dengan nama Nabi, Nabi Muhammad. Allah neukheun, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaanku, kata Allah. Wa izzati, Allah geumeusumpah. Wa jalali, demi ketinggianku, la u'adzib, aku tidak akan mengazab man tusamma bi ismika, orang yang diberi nama dengan namamu, hai Muhammad, binnar, dalam neraka. Jadi, nan ureuëng nyang nan Muhammad punya keistimewaan walaupun na lam nuraka. Maka fa ahsin, peujroh oleh gata asma'i, asma, nama-nama anak kamu, auladikum. Boh nan aneuëk beugét. Jadi taboh nan ureuëng nyoe efek cit beurayeuk-rayeuk. Maka na ureuëng nyang paleng awai geuhôi lam padang mahsyar singoh. Watée geupeudong ureuëng lam padang mahsyar lé Allah, ureuëng nyang pertama nyang akan dipanggil dengan nama Abdullah. Abdullah. Apa itu abdun? Hamba Allah, hamba Allah. Jadi ureuëng nyang nan Abdullah nyan awai geuhôi geupeuriksa. Abdullah, nyoe ubena Abdullah jak mandum. Alheuh nyan lagée nyan ju lagée nama-nama Allah ju, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Wahid. Kok jilong ro? Oh, miran hom ni. Muhammad, ya, ya Muhammad, Muhammad. Bagah geuhôi nan. Jadi di akhirat nyan nyang nan Frankie nyan treb bacut. John, Johnson. Teupeuriksa soe Johnson. Bang geu, oh, meusén Robin lagak. Meusén perontok. Moto muu, oh, moto muu jangan ke sini, sana. Maka boh nan aneuëk beugét. Maka ureuëng awai-awai geutanyong nan aneuëk bak teungku hana geuboh keudroe geuh. Soe taboh nan Nabi, neuboh nan Nur Hayati. Apa arti Nur Hayati? Nur cahaya, hayati hidup, cahaya kehidupan. Nan ureuëng inong awai, Nur Hayati, cahaya kehidupan. Nyang keujak dak rumoh manyang, tai tampake sigoe-goe tatik lé uyueb, han maté-maté jih udeb sabe. Nurmala, nur apa? Cahaya. Malun harta, cahaya harta. Teuh tamakoi ngon jih seunang. Siapa lagi nama orang dulu? Miftahul Jannah, nan aneuëk. Miftah kunci, jannah kunci syurga. Teuh tamakoi ngon jih, kunci ka na bak jih, tinggai tamita syurga. Inoe nan lawét nyoe hana ka tusoe-tusoe, teuta-eu soe nan jih ban talop, rupanya nan cét. Plôk cét pih lagée nyan nan. Ata lé peue-peue geuboh nan aneuëk. Geu-eu nan-nan awak-awak barat Amerika boh tanyoe inoe, ya kan? Ha, bukai lé. Bék that tapeugah panyang rat nan teuka teupeh lom peurasaan. Nan neumé peurasaan dan jak mi. Teuka teupeh lom. Neupeuduek beujauh bék teupeh. Hadirin yang berbahagia, ka Nyang keujeuet kan, meunyoe ka taboh nan ngon nan Muhammad, han geubi ejek-ejek. Han geubi ejek. Bila ka taboh nan sidroe ureuëng nan Muhammad. Mungken ureuëng inong hana, keunoe daerah nyoe hana that neuturi kadang. Na tom pernah neudeungoe-deungoe Abu Keuniré? Abu Keuniré ureuëng Sigli. Tinggai daerah Aceh Timu, Bagok. Ureuëng beuet Tanoh Mirah. Jeuet geukitab, geubaca kitab ngon tanyoe baca koran, bagah geuh nyan baca. Itanyoe barô taneuk tanyong di dalam, geuh nyan ka lheueh surah. Nyan ban carông Abu Keuniré nyan. Ureuëng paleng hayeue di Tanoh Mirah. Ureuëng beuet Tanoh Mirah, Abu Keuniré. Lôn pernah lôn beuet ngon Abu Keuniré. Bak saboh uroe geupeugah lé Abu Keuniré teuntang nama Muhammad nyoe. Kheun Abu Keuniré, "Bila neukhanduri di rumoh neuh, khanduri udeb atawa khanduri maté?" Geukheun lé Abu Keuniré almarhum, Allahummaghfir lahu. Ha. Geukheun lé gobnyan, "Meunyoe takhanduri khauri di rumoh tanyoe, khauri udeb atawa khauri maté, supaya beureukat khanduri nyan, taundang sidroe ureuëng untuk pajoh khanduri nyan, beuna sidroe ureuëng nyang nan Muhammad." Nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri bak rumoh tanyoe. Tapi bu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk neujak seutan teuntang nyang sonan. Muhammad na pakèk tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan, Muhammad nyang hana meusambong ujong. Sebab na Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad macam-macam tu kan. Ha, Muhammad Taib. Bèk Muhammad nyan, Muhammad tok nan jih, nan jih Muhammad sagai. Nyan Muhammad nyan taundang untuk yue pajoh khanduri. Meunyoe na rapat-rapat, taundang Muhammad nyan beuna lam kawan. Keupeue? Nak na beureukat. Kenapa beureukat nama dia? Pakon? Karena nyan geuiktibar kepada nama Nabi Muhammad. Hei. Sampai lôn tanyong lé lôn, lôn paleng kuat teumanyong tena beuet. Sabe-sabe lôn tanyong. Lôn tanyong bak Abu Innalillahi. Lagak lagu nyoe. Ci bèk deungoe su lôn, neudeungoe lagu. Ka, ci neueu lagu beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubèh, teuleubèh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, tu. Meujampu mirah. Ék maka. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah. Gajah teuh tu ék nyan. Ék makah lagèe nyan. Teutap diejek ni. Padahai kan gèt lagu nyan kan? Nyoe kan? Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Cit gèt lagu nyan, meunyoe lagak su takheun nyan, di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum anggô ulèe geuh. Ék tadeungoe lagu nyan, tapi diejek lé ureueng. Ban takheun putéh kuneng ék kaméng, putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng toh tu ék lagèe nyan. Maka diejek. Maka pendakwah ci neukalon, uroe nyoe kan bak TV kok jai pendakwah. Ya inong-inong na macam pelawak-pelawak pendakwah mandum, nya kan? Igob idéh pelawak pendakwah. Itanyoe hinoe tadakwah, roh lucu ipeugah teungku pelawak. Ata lôn peugah ka mulai bunoe neudeungoe kira-kira na meuileumé ata lôn peugah. Tapi bak ureueng nyang ipeugah, peugah seumalam deungon dia peugah bak jih pih hanjeuet. Sebab ata ipeuék bak HP ikoh-koh. Meusti lagèe lagu nyoe, nan ikoh. Ya, awak peugah TikTok. Ikoh, nan plah ipeuék, meukomen nyang kangka lé ureueng. Hana habéh deungon penjelasan, ya mi kan? Ah, jadi pendakwah igob idéh di Jakarta macam, ban beungoh ban tabeudôh, tanyoe bak TV ka na. Jamaah, oh, jamaah. Alhamdulillah. Hana soe jek. Tapi watèe tadakwah droe tinoe tapeugah keu ceurita ileumé, iya jek lé ureueng. Maka hadirin yang berbahagia, ka nyang taneuk peugah bunoe keu ceurita Muhammad, nama Muhammad jangan ejek. Lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad mantong. Nyoe ka neuk taceurita keu lahé han sép lé watèe. Ka? Nabi nyang peurtama geuciptakan lé Allah peue nabi? Na teuingat? Nabi Adam. Nabi Adam lheueh neupeugöt lé Allah ngon Siti Hawa, neupeugöt syeuruga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeulôp lam syeuruga. Nyoe bèk jak tanyong soe awai syeuruga ngon Nabi Adam, soe awai, nyan, itam dawa lé ngon nyan. Soe nyang awai-awai keudéh. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa ka lam syeuruga. Man soe awai teungku, awai kah inan, cok kah deh. Nam dawa-dawa sabé. Nyoe. Lagèe tatanyong meunoe, na ureueng komen meunoe, ha? Abu Kuta Krueng ngon Abu Mudi soe malém? Meusti lôn tanyong bak droeneuh, soe malém Abu Kuta Krueng ngon Abu Mudi? Soe malém? Na ureuëng seuôt, "Malém Abu Kuta Krueng." Kon, malém kah. Leubeh brat malém kah. Pakon ka tuoh nilai ulama kah, berarti kan brat kah lom malém. Cit deungoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam ngon Siti Hawa ka lam syeuruga. Geupeugét Iblih lé Allah. Geucok Iblih-Iblih geupasoe lam syeuruga. Tinggallah Nabi Adam, Siti Hawa dan Iblis lam syeuruga. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Silakan kamu nikmati apa makanan peue mantong nyang na lam syeuruga nyoe, nikmati. Silakan makan dan minumlah." "Siap ya Allah. Tapi ingat Adam, nyoe bak kayée nyoe, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Adam, jangan kamu dekati Adam. Bék kaputoe-putoe droe keuh bak kayée nyoe. Fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam." "Siap ya Allah." Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam ngon Siti Hawa bandua geulam syeuruga uman. Meunyoe bahasa geutanyoe cukup mesra. Cukup mangat dua geuh. Ikalon lé Iblih, uma mangat that Adam ngon Hawa. Nabi Adam dua geutok hai nyang manusia lé kan, hana si Iblih kan. Dua geulam syeuruga. Tapi tidak pernah satu waktu, hantom pernah Nabi Adam geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua geulam syeuruga. Aneuk muda geutanyoe ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Iseuôt lé cewek, "Yang lain bang, yang lain ngontrak deh." Nabi Adam dua geuh. Rupanya geupeugah lé Allah Taala, "Bék kapajoh boh kayée nyoe." Ieu lé Iblih kok lagu ma seunang that Adam. Tingat Iblih, andai kata Adam ngon Hawa nyoe hana lam syeuruga, meusti teubiet jih, tinggai lôn sidroe. Kok seunang, cukup seunang lôn. Nyan rupanya mulai brok até Iblih terhadap Nabi, nyang keujeuet lam syeuruga kan Iblih brok até. Nyang keujeuet Allah geukalon manusia bak até, meunyoe tanyoe brok até, nyang keuteudong ngon Iblih. Tingat Iblih, kiban cara Adam nyoe beuteubiet. Rupanya watée ideungoe ayat Tuhan, "Wala taqraba hadhihi syajarah, jangan kau dekati pohon kayu ini," ibeudôh Iblih ijak peugah, "Nyoe keuh jalan tapeuteubiet Adam dari syeuruga." Adam, Allah punya rencana Adam, geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam. Geuseuôt Nabi Adam, "Ah, mana mungkin? Nyoe Adam." "Nggak mungkin lah." "Beutôi Adam." "Ah, tidak mungkin Allah akan mengeluarkan kami." "Nyoe Adam, swear gitu loh. Beusumpah lôn Adam, beudemi Allah." Ya, ipeubloe nan Tuhan lé Iblih. "Beudemi Allah." Nabi Adam teuingat, hana mungken Iblih nyoe ijeuet ba nan Allah. Hana mungken meunyoe jih sulet ijeuet ba nan Allah. Beudemi Allah Adam. Tapi meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, nyoe boh kayée khuldi. Khuldi itu artinya kekal. Kamu akan dikekalkan dalam syurga Adam. Teuingat Nabi Adam, nyoe sang, sebab ka ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sulet Iblih. Nyang keujeuet uroe nyoe ureuëng-ureuëng meusulet pih ba nan Tuhan. Beudemi Allah lôn, lôn akan lôn peubuet. Meuteutée ka kon demi Allah, ka demi pemerintah. Ureuëng-ureuëng meukat kadang demi nan Allah geupeubloe neukalon. Ureuëng meukat eungkot contoh. Teuh geupeubloe eungkot kadang-kadang tanyong padum surée bang, 25, 23 hanjeuet bang. Kai kak, beudemi Allah lôn 24 pangkai, padahai 18 geucok. Beudemi Allah, Allah, Allah meusigoe ngon yum eungkot geupeubloe. Nyan ni bak meusulet. Rupanya ka kheun Nabi Adam bak geupike nyoe meurôh teuh geupajoh. Rupanya gara-gara geupajoh nyan teusuet pakaian syurga. Teusuet pakaian syurga, malée Nabi Adam sampai geujak mita ôn-ôn kayée geutôb droe geuh Nabi Adam. Hikmahnya, karena Nabi Adam ka geularang lé Allah han geubi pajoh, geupajoh, geupeugét-lah donya lé Allah. Nabi Allah Adam pun Allah turunkan ke dunia. Watée geupeutreun u donya, ka geupeugét donya Tuhan, geupeupisah Adam dan Hawa. Nabi Adam di India, Siti Hawa, ho u Jeddah geuti. Ikeudeh Siti Hawa. Nabi Adam meunan treun u donya, siap treun Nabi Adam u donya, geumoe Nabi Adam mieu. Nabi Adam klik, meunangis Nabi Adam. Kon siuroe, kon sibuleuen, kon sigoe minggu, Teungku. Nabi Adam rab bée 300 thon geumoe sabe-sabe Nabi Adam. Un, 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 geumoe Nabi Adam. Pakon? Teuringat keusalahannya telah memakan buah khuldi. Watée geumoe Nabi Adam, ié mata Nabi Adam nyoe ro sabe-sabe, Teungku. Ka ilée ka lagée banjir di likot. Kutat jai ka jeuet ié mata. Allah ciptakan binatang. Watée geupeugah binatang, ibeudôh binatang, jak jieb lé binatang ié mata Nabi Adam. Watée jieb mangat that ié mata Nabi Adam. Leumak maméh ié mata Nabi Adam. Rupanya binatang nyan ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai, mangat that ié nyoe, mangat that." Geudeungoe Nabi Adam, geupike Nabi Adam seudang diejek Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang, ya Allah." "Pakon?" "Iejek lôn, ya Allah." "Peue ta iejek?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah Taala. Karena ié nyang paleng mangat nyan na padum macam. Peue ta ié nyang paleng gét lam donya nyoe? Lhée macam ié. Nyang peurtama, ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi Muhammad. Watée ureuëng muprang ka abéh grah ureuëng, Nabi geupeugét jaroe, iteubiet ié bak jaroe Nabi. Ureuëng jak jieb ié mandum bak jaroe Nabi. Nyan ié nyang paleng gét lam donya. Nyang keudua, ié nyang paleng gét, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Watée Nabi Ismail geupeuduek bak Bukét Safa, Hajar geuplueng antara Safa dan Marwah, geubulak-balek, geukalon lé keudeh sang-sang ipak ié, geuplueng lé gobnyan, gobnyan baleueh madeueng, geuplueng bacut-bacut, geuplueng cup-cup. Ternyata fatamorgana. Pantulan sinar matahari keunong bak batée jibeudôh lagée ié, keunan lagée tanyoe jak bak jalan aspal sigoe-goe. Geuplueng lé keudeh, oh ka kot. Ban geubalek keu sang-sang ka keudeh, geugisa lé dari antara Safa dan Marwah. Bak geuplueng-plueng nyan ka tujoh goe. Nyang keujeuet nyan bak teumpat sa'i tanyoe ideh Tanoh Suci. Nyang keujeuet teutrok bak sa'i nyan kamoe plueng cit, dak kamoe agam hanjeuet plueng teuga-teuga lagée ureuëng inong plueng cit. Nyang ikot Siti Hajar. Beudôh malaikat geujak, puam, geutôb bak ujong gaki, geucok tungkat, puam, bak ujong gaki Ismail. Iteubiet ié, bum, iteubiet ié. Watée sira geuplueng Siti Hajar geukalon ié teungoh iteubiet, bu, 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 iteubiet ié. Geukheun lé Siti Hajar, "Zam-zam, zam-zam, zam-zam, zam-zam." Peue ta zam-zam? Kumpul, kumpul, kumpul. Sangkira hana geukheun zam-zam nyan, sungguh tenggelam negeri Arab. Nyan ban teuga iteubiet ié. Nyang keujeuet air zam-zam itu tidak pernah kering sampai kiamat dunia. Padahai meutriliun manusia jak keunan, jak cok ié sabe tiep uroe, ijieb, ipuwoe ureuëng, tapi tidak pernah kering air zam-zam. Dan air paling tersteril di dunia, ié paleng gleh donya, ié zam-zam. Neucok ié zam-zam, neukeubah, neupasoe lam kaca geuh nyoe, neukeubah 20 thon di rumoh, lagée that ié zam-zam. Ié aqua nyoe ci teh keubah sigoe nyoe, kon gleh that, gleh that, ci neukeubah meulimong thon, 7 thon, teuh dudoe treun cit lon. Ya, maka air tersteril di dunia itulah air zam-zam. Kelebihannya bukan hanya sebagai pengobat penyakit, tapi ureuëng nyang sering jieb ié zam-zam nyan geupeugah rayeuk kemungkinan dia mati selamat iman. Nyan kelebihan ié zam. Droeneuh na hawa? Jak u Tanoh Suci. Oh hana, han ék kujak Teungku, kiban cara kujieb? Jieb ié mon bo. Hinoe, pat neupeugah laén. Maka dua. Nyang peurtama bunoe ié bak jaroe Nabi, keudua ié bak gaki Nabi. Nyang keulhée, ié nyang paleng gét lam donya nyoe adalah ié nyang iteubiet bak mata umat Nabi, Nabi Muhammad. Ié mata toh, ié mata nyang teuingat keupada desya. Kenapa? Yang pertama mengeluarkan air mata adalah Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyan, ié mata teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumé teuh. Beurô ié mata teuh. Tapi payah iteubiet. Kenapa? Apui rupanya lon ngon ié, Teungku. Meunyoe tutong rumoh, cok ié, bum, siram ngon ié, bék siram ngon minyeuk, han teumeung teubiet. Maka lon apui lam donya nyoe ngon ié. Meunyoe meunan, lon apui nuraka juga ngon ié. Ié peue? Ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya. Tapi payah, ya. Aci woe tanyoe rumoh eunteuk, duek i rumoh ingat keu desya, beuteumé. Meunyoe reutak tanyoe mi kon teumé, cit teukhém lé. Lakoe duek dikeue peurumoh, duek i likot lam seupôt. Ban geuingat keu desya. Geutanyong i peurumoh, "Keupeue neukhém?" Geusok i lakoe, "Kiban teukhém watée meucewek dua nyang reubah gari lam blang." Geukhém ju peurumoh i likot. Geutanyong bak peurumoh, "Mampu takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh nyan keu watée reubah nyan ilôn ateueng-ateueng, droeneuh ka laék keu beu droeneuh. Rupanya payah beutingat keu desya beurô ie mata, payah. Maka hadirin yang berbahagia, ie mata Nabi Adam. Nyan rupanya. Iblis, Iblis nyang rayu Nabi Adam, ipike lé Iblis jih tinggai lam syeuruga. Rupanya jih geupeutrön Tuhan. Nyan, teuh brok akai keu gob, tanyoe-tanyoe pih lagée nyan. Rupanya Iblis nyan pih geupeutrön cit u donya. Watée geupeutrön u donya, Iblis nan tuho jak phon. Na? Hana? U laôt. Iblis meunan trön u donya, langsong ijak u laôt. Nyan ci deungoe beugöt, nyoe, bék sampoe enteuk na lakoe teuneukang jak u laôt, watée geuwoe tatanyong, "Ah, ka iwoe Iblis lôn, ah?" Kheun lom, kheun bak lakoe, "Iblis na neupuwoe péng Iblis." Geutumbok lé lakoe nyan hana jilbab nyan. Iblis ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblis ijak u laôt kon jak manoe laôt. Iblis ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Jak upat Nabi Adam, eungkot ban ideungoe, ipeugah bak eungkot laén, eungkot laén peugah bak eungkot laén. Oh, ma, cukup cepat menyebar berita. Na nyang bagi bak grup aju. Peuék bak grup ju, peuék bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Bagah that awak nyoe na grup droe. Rupanya ban saboh laôt ka tersebar berita tentang Nabi Adam. Allah geukalon. Oh, meunyoe basa tanyoe nyoe, kalau dibiarkan, nyoe berita nyoe menyebar ke darat. Supaya jangan menyebar berita nyoe ke darat, walau akhirnya tersebar juga. Rupanya kan geucok eungkot lé Allah, geupinah lidah, geusuet lidah. Nyang keujeuet makhluk Allah nyang hana lidah dalam donya eungkot. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Makhluk Allah nyang hana lidah eungkot. Rupanya penyebab eungkot hana lidah nyan keuh nyang gara-gara peugah keu Nabi Adam. Aci neukalon binatang laén, kaméng na lidah, manok na lidah, iték na lidah, leumo ubé silop Swallow lidah. Keubeue ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh neuhôi mugée eungkot. Peugah bak mugée, "Mugée eungkot! Eh! Surée saboh nyang na lidah." Sôk lé ureuëng meukat, "Empat surée neucok, lidah droeneuh neusut." "Mana kusut lidah lôn?" Eungkot hana lidah. Rupanya gara-gara peugah keusalahan Nabi, artinya ureuëng nyang mupat, ureuëng nyang peugalak peugah keu gob, di akhirat geucabot lidah lé Allah. Geusut lidah di akhirat. Nyang ya geutanyoe kon di akhirat mantong geucabot lidah. Nyang paleng kita takutkan, watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Lidah tak bertulang, tapi bisa kerasnya melebihi punya tulang. Gara-gara mupat, gara-gara pajoh hareuem dan sebagainya, watée maté kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Ikah nyoe peugah ok bak kah. Kah cit sabé ka dawa lôn. Nak meudeh karab maté, ka kheun ju keudeh sigoe. Peue ka meudawa lom, ka kheun ju sigoe, "La ilaha illallah." Itu nyang mata that. Oh. Geuseuôt ureuëng imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadeh maté peuhan, lôn honda, honda gok pakai, oh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Beu teuk ceurita na én deungoe mantong mi. Peue ék droeneuh tugaih deungoe nyang peugah keu gob. Tanyoe ka hék deuh. Buka beu teuk, inoe tawoe. Nabi Adam ka 300 thon geuklik, Nabi Adam teuingat, Nabi Adam beupeue taklik teuma beupeue tamong bak-bak sot. Meutingat teuk Nabi Siti Hawa. Ho ka Siti Hawa. Baru teuingat keu Siti Hawa. Teuingat Nabi Adam payah that seutôt. Udah Nabi Adam geujak teuk. Nyoe teungoh geujak Nabi Adam. Keu barat keudeh. Keudeh keu u barat neu peubuet keunoe. Teungoh geujak. Watée nyan golom na moto. Honda golom na. Itangan listrik baroe teubiet. Akeuh ngon tapak geujak. Silop hana. Uroe cukôp seu-uem. Bak kayée hana timoh sibak. Naleueng tan timoh siôn. Seu-uem uroe luar biasa meugeudong-geudong. Hana pat beurlindong. Awak meukat bakso binéh jalan meusidroe tan. Pat keuneuk piôh man? Awak meukat somai pih hana. Jak ju sabe-sabe sidroe keu Nabi Adam. Dari India yoh u Arab geujak. Rupanya trok keudeh u Meukah. Geukalon lah saboh bukét. Rupanya bukét nyan manyang geutingat Nabi Adam nyoe bah taék bak bukét nyoe. Ya, rupanya geuék ju bak bukét nyan tingat Nabi Adam ngak deuh Siti Hawa. Bék lé nyoe nan gampông peue ta lé. Oh, Pasie Beutong. Pasie Beutong. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam lheueh geuék keunan ateueh bukét nyan. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Setelah sekian lama berpisah, ya Allah. Neupeurumpok lôn, ya Allah." Meudeuh di Siti Hawa deh. Deuh Siti Hawa teungoh geujak. Seunang até Nabi Adam. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Apa makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng watée geujak u Arab nyan lam padang Arafah nyan geuék keunan ateueh bukét nyan. Nah, watée ék ateueh bukét nyan, sab taék. Nyan na ureuëng bi spidol geutanyoe. Ijok spidol geutanyoe. Awak-awak Pakistan biasa, awak-awak India nyan, icok ijok spidol geutanyoe. Itanyoe roh tacok laju, sab tacok. Keupeue ban taeu gob tuléh, tajak tuléh tanyoe bak batée. Sab tuléh-tuléh. Ureuëng lheueh tuléh nan jodoh inan. Ha, tuléh nan jodoh. Eunteuk tajok di spidol nyan pulang, ilakée péng. Kok jai-jai ilakée péng. Ipeungeut tanyoe lé awak Pakistan limpap nyan. Iteumeung peungeut tanyoe, hana ituri Arab-Arab ya awak nyan. Kon awak Arab, awak Arab hai peungeut tanyoe, nyang keu awak nyan jak seumeungeut imita péng, ilakée péng nyoe basa tanyoe trok 200 ribée, 300 ribée. Han tajok kai meudawa nungku itarek-tarek tanyoe. Salah-salah ci tarek péng-péng dirampok. Ya, meunan. Rupanya yum spidol jih. Ilong long jak long kalon ureuëng putai peugét. Rupanya ureuëng geutuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan inong, nyang inong geutuléh nan agam. Ban long jak long lôn eu teuk hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Long kalon ureuëng laén geujak geutuléh laju lom ateueh nyan. Ilong han lôn jeuet tuléh, lôn takot paih tatuléh, paih teuh jodoh gob, meureuet teuh jodoh gob keu lôn. Mah itam paké nyoe. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng inoe ka keu jeuet tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh Jackie Chan rot keu lôn, ipoh lôn kiban keuneuk balah ngon Jackie Chan. Ka halak keupiah di ipoh, eh. Ka rupanya nyang geuyue seubeunarnya kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet le ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan macam na nyang geuduek, nyang geumeudoa. Jih aneuk batée ubé-bé raya, ubé-bé kursi nyoe raya, kok raya-raya. Nyang lam lungkiek batée nyan geuduek geumeudoa. Ureuëng meudoa hinan, nyoe ka lôn prediksi teungku doa ureuëng hinan, pasti meunoe meudoa. Nyang muda-muda, nyang aneuk muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Aneuk muda. Ilakée dara barô nyang cantik, nyang putéh, nyang kaya, nyang saleh. Aneuk dara-dara meudoa cit nan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Ya, nyang ganteng, nyang tampan, nyang saleh, nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, ureuëng ka tuha, mi eu ka tuha. Kana cuco-cuco. Trok keunan meudoa cit. Man peue lakée teungku? Lakée jodoh cit. Man kana teungku? Lakée tamah. Ya Ilahi, nyang peurumoh wi likot. Geupeugah bak peurumoh geuh, "Hai, kheun amin beuh. Beurayeuk bacut amin." Amin beurayeuk, doa beu baca. Bék deungoe lé peurumoh geuh. Lam até geuh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Paseue Beutong, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ipeurumoh likot geuseuôt, "Amin." Hana geuteupeue doa lakoe. Hana geuteupeue. Meunyoe geuteupeue pane ka ngon batée geukhoe bak ulée. Ipeurumoh na doa cit, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geukheun, "Bunoe ka kheun amin, nyoe ka peugah bék." Lampah awak bandua kuhantok ulée, beuitu biasa. Rupanya hai mi meutuah, ka keuh Nabi Adam ka deuh Siti Hawa, geutreun geujak meurumpok ngon Siti, di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, keulayi, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watée meurumpok nyan iteubiet su laju bandua. Hana geutanyong-tanyong Nabi Adam. Ho kajak baroekon? Bak rumoh soe kapiôh? Pane ureuëng ma watée? Ban meurumpok, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Kheun Nabi Adam bandua ngon Siti Hawa, hana pre-pre, "Rabbana zalamna." Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, antara langit dan meugantueng doa. Hana iék-ék u langét doa nyan. Pajan barô iék doa nyan u langét, bak saboh watée Nabi Allah Adam bertawasul. Nan tu'oh tawasul? Nyan, nyoe meunyoe meunurot aliran laén nyang kon geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, na ureuëng peugah tawasul nyan bid'ah, dalalah, sesat. Nan tu'oh lé tawasul nyan? Tasangkot-sangkot doa keunan, tajak bak kubu, tajak meudoa keunan. Ipeugah peue lakée bak kubu. Padahai tanyoe tajak bak kubu, kon bak kubu talakée, talakée bak Allah, takheun ngon beureukat ureuëng lam kubu. Pakon tabeureukat ureuëng lam kubu? Na ureuëng lam kubu nyan nyang geupeumulia Tuhan. Meusi mak tanyoe, "Bibarakati ummi, ya Allah, ngon beureukat mak lôn nyoe, neuteurimong doa lôn, ya Allah, ngon beureukat," kon talakée bak mak tanyoe. Nak muphom mi? Hana. Lagée ureuëng peugöt surat. Watée geupeugöt surat geuneuk kirém keu gubernur, tapi ada tembusan. Imiyup tertanda Pak Kepala Desa, tembusan camat, tembusan bupati, geuneuk kirém, ho geuneuk kirém keu presiden, meunyoe meunan nyoe tembusan nyoe tapeusangkot nan gob. Nabi Allah Adam juga demikian. Dudoe geumeudoa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe nyoe ya Allah dengan beureukat Muhammad. Geusangkot bak Nabi Muhammad. Rupanya Teungku aneh, Nabi Muhammad gohlom lahé. Manusia pertama lahir Nabi Adam. Padahal setelah Adam diselingi oleh nabi-nabi lain, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, dan sebagainya. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Muhammad, nabi yang terakhir. Nabi Adam yang pertama berdoa dengan nabi terakhir. "Faghfir lana bibarakati Muhammadin, ya Allah." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon nan Muhammad, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô geujaweueb, bergoyang aras. Meugok-gok aras. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, di mana engkau kenal Muhammad belum kuciptakan, kheun Allah. Gohlom kupeugöt pat katuri kah? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Di manakala Engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku. Fayanfukhu min ruhi, dikala Engkau tiup ruh ke dalam tubuhku. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn, iék roh bacut-bacut, bacut-bacut sampai ke dada, sampai ke tenggorokan. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, meubot ulée Nabi Adam. Suak, watée ka itamong roh lam tuboh. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, kata Nabi Adam, "maktuban," meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nah, maka setelah namamu, ya Allah, nama Muhammad, tidak diselingi oleh nama-nama yang lain, ya Allah. Hana meugandeng ngon nan laén, tapi setelah namamu nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin namanya tersanding dengan namamu, ya Allah. Maka ampunkan kami, ya Allah, dengan nama Muhammad itu. Nyan, Muhammad nyan hana kuturi lom ilong, ya Allah. Tapi neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau, wahai Adam, kalau demikian kau ucapkan." Doa Nabi Adam, bum, iék u langét. Baru diampunkan dosa Nabi, nyang keujeuet doa ngat geutueng lé Allah kan beuna seulaweuet. Dimulai dengan selawat. Ante baca, "Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Kenapa selawat pertama lheueh tapujoe Allah seulaweuet? Untuk pembuka pintu langit. Pada terakhir tameudoa cit tameuseulaweuet, "Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam." Kenapa kita juga berdoa, meuseulaweuet keu Nabi? Nyoe ngon tulak doa. Saboh ngon buka pintoe langét, saboh ngon tulak doa. Rupanya nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Maka Nabi Allah Adam geutueng doa ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Allah ampunkan Nabi Adam dengan nama Nabi Muhammad. Berarti hebat that Nabi tanyoe. Kon hanya Nabi, tapi namanya saja bisa diampunkan Nabi Allah Adam. Maka malam nyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, kalau Nabi Adam saja bisa Engkau ampunkan dosa dengan nama Nabi kami, ya Allah. Padahal Nabi kami belum lahir, ya Allah. Malam nyoe kamoe di Paseue Beutong, ya Allah. Kamoe keuneuk tes lagée Nabi Adam, ya Allah. Meunyoe neupeuamphon Nabi Adam, ya Allah, ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi. Nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe, ya Allah. Nabi-nabi ka neupeuwafeuet keu kamoe. Tiep thon kamoe meupeurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah. Malam nyoe kamoe peugét maulid Nabi, ya Allah. Malam nyoe kamoe peugét dakwah, ya Allah. Ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, neupeuamphon dosa kamoe mandum, ya Allah. Amin. Neupeuamphon dosa ureuëng chik kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon dosa keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureuëng nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa nyang tukang pidato, ya Allah. Hana neukheun amin lé keuh. Peuamphon mandum, ya Allah. Meunyoe meunan mi, neubeuet jaroe tameudoa leubeh mantap meudeh daripada tapeugah meunoe. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bagian Paseue Beutong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات.